Faafeiloai atu i le mafuta mai o lo tatou atunuu i le tautua lenei a le EFKS TV, polokalame masani lenei o le sulu aulama. Manavai o feau ma galuega tiute ma faiva, ia aemaise le fitaituga o lo tatou atunuu i le avasiga o lenei aso lua. O lea foi ua mafatasi ma le susuga i le feau ia Semau, aua le faatautaiga o le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Malo alii le Ia, se ua manuia. Tapuala, malo foi i lenei aso. Feau foi ma feau masani. Ioe. Totonu o aiga. Ia, feagai pea si o tatou atunuu, ia, ma sa o le faamai i lenei vaitau. Faafeiloai atu ia te oe lena ua maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Se lava le vaega o lo tatou atunuu e mafuta mai ai. Ia, faamalo atu le tapuai. Faamalo le paia o le aufaigaluega le nofo tatalo. Ia, taitai o Ekalesia Kerisiano e fia i totonu o si o tatou atunuu. Ia, aemaise lava foi, ia, o le tapuaiga le laulau o le Fonotele. Aemaise tama o le Ekalesia, ia, tainane le nofoaga komiti. Ia, ma le loaloa o le aufaigaluega. Aemaise foi nai o tatou matua penisione, Ofo alofa atu le tautua a le EFKS TV i la outou tapuaiga ma le maimoaga, ia o tatou i ai i le faaiuga o feau ma galuega o lenei aso lua. Ia, ma le paia o le aufaigaluega o lo o tala faauto i Samoa ma le lalolagi atoa. Ah. Ia, e faamalo foi i le tapuaiga nei o tatou matua tausi, nei tatou matua matua tama ma tina matutua, ia, e le gata i totonu i o aiga, totonu o maota ma laoa, ia, faapea le maota nei Mapuifagalele. Ei. Malo i nei tatou matua tausi o lo o aumau ai i totonu o lea aai, ia, faamalo foi i la outou tapuaiga, ia, ma la outou tatalo, ia, lea lava e moi lava o lea e alu i luga fuainumera o le tatou faamai, ia, a lea e toafilemu lava. O le agaga faafetai Semau i le tapuaiga a le atunuu e le o i ai se soifua ua maumau. Ia. O le itu sili lea ona tatou faafetaia ai le alofa o le Atua. Faafofoga foi le tatou atunuu i le taualaga a le Matagaluega, aemaise le Faalapotopotoga a le NEOC, ia ma le Malo, i le taumafai lava ina ia logologo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ma lo tatou atunuu atoa i gaoioiga, ia o togafitiga ma auala eseese e mafai ai ona tatou tu ma tetee atu i lenei faamai. A ou vaavaai atu foi i luga o le upega tafailagi ma tusitusiga, e malie foi ia te au le talanoa a nisi. Ese le alofa o le Atua ia Samoa. Ua leva ona faaui lenei faamai, lea ua lata i le 3 tausaga. Lea faatoa oo mai i Samoa. Pei e foliga mai e oo mai, ua vaivai le faamai. Oo mai foi le faamai, ua tele ina uma na fai tui. Ia tatou te iloa ai le alofa faaauau o le Atua i lenei atunuu. Tuu lava i ai atunuu tetele ma atunuu ia i le lalolagi, a o lea e faamuliga i ai Samoa i foi lea aua pei o tatou lava lea ua mulimuli lava maua i le faamai. Aua ua leai lava se atunuu o le lalolagi ua le oo i ai. Ia e pei e oo mai e sao ai saunoaga a Taupala, e oo mai le faamai aua e pei o le isi vae lea o le O le faamai. O le Koviti, ia o le tama lea o Omicron, ia oo mai ua Ioe, ua le fia i ai. Ua peva. Faamalo atu ai le nofo tatalo. Ia e le faapea ua mafai atu o le a tatou alo tamala i ai, ae pei o le toe faatepa i tatou i le matautia o le malupuipuia o lo outou soifua, ia ma lo tatou ola. Faamalo faapitoa i le galuega a le Malo, ia, i le Palemia ma le Kapeneta faapea foi le NEOC ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia o lo o latou tutu malosi faatino le auaunaga ina ia malupuipuia le soifua oe le atunuu pele. Ia le gata i lea o le Matagaluega o Leoleo, ia o le Matagaluega lea o lea o lo o latou faia pea le faiva aua e pei ona i ai o lea na tatala foi ananei i le Ioe. Mai le 8 agai i le itula e 2, ia, a o la foi ua faaauau ia le galuega a alii mamalu o le Malo ma tamaitai, ia o le fai lea o latou poloka i, ia pei e vaevae i zone foi lea e taumafai mai lava i le agai mai lea mai i le auvaa agai mai Apia, ia, o i Afega, Faleula, Vaitele, Vaimoso, a. Lea tau faamasani. Ia. Ae i ai lava le taofi e ese le poto o lea fuafuaga. Fai sone. Aua ai ne i fesopoai mai ia le la faaitu i lenei faaitu, a ia mautinoa lava e maua uma le auaunaga i totonu o, a. Ia, aua la a faapea la e malupuipuia lava le sone lea. Ioe. I lona uiga. E le aafia lava. E le aafia lava, aua o le mea la lena, aua a sopo mai la le tagata o le isi sone agai i le sone lea e le o aafia, ia, ona aafia lea o tatou. Manaia. O le vaavaai atu foi i le finagalo o le Afioga i le alii fomai o lo o Vaavaalua i lenei taimi, e manatua foi o lea e toesea le Faauluuluga. Ia ae pei o i latou ia o lo o galulue. Manaia lana fautuaga mo tatou ia le atunuu. Ona o lea ua matauina ua tumutumu i nofoaga foi ia e fai ai le test. Ae pei e manaia le tuualalo a le Matagaluega la e aumai. Seivagana lava ua e faalogoina ma ua ua i ai suiga. Taimi la lena e moomia ai loa le siaki. Aemaise i latou na vavalalata tele mai ai ua aafia. Ae mo le lautele lava ia o le atunuu, talimau pea. Mau pea le toovae ma nonofo fale. Aua o le isi tagata na alu e le Koviti, ae maua ai o le kumukumu lea e i ai. Ae pei o le tulaga lena lea ua toe faamanatu mai e le Matagaluega faapea foi le Malo, ia talimau pea le mamalu lautele o le tatou atunuu i maota ma laoa. Seivagana lava ua vaaia suiga ma auga ma nisi tulaga faapena, moomia la le siaki ina ia mautinoa ua aafia pe le aafia. Ia aua o le mea lea e i ai, na o le fia matala lava, tumu i nofoaga ia e faia le... Ia ou alu lava foi ma ou fagoa pei lava o taua ea na mafua ai le mea. O lea na ta fai atu, vaai nofoaga ia. A o lea la ua toe faamanino mai, leai, e leai o le mea lena e tatau ona i ai. Seiloga ua e faaloa. Seiloga ua e iloa ua i ai auga ma ua tau masalomia, vaai la se nofoaga lea e fai ai le test. Ae afai lava o la e soifua maloloina, aua la le feoai. Loka lelei le pa, loka le fale, loka tagata uma, ia mautinoa e malupuipuia i totonu o maota ma laoa. Tusa o le malupuipuia o oe lava ia, o lou nofo lelei i ou aiga. Nofo lelei i le fale. Aua e te feoai fua, aua feoai alu atu, aua le faia le ituaiga amio foi lea e masani ai tatou. Ei, O oso atu i le ulu falesolo. Oi, nofo lelei le tagata. Aua foi le faalauiloa se tamai tiga mai lava o le, a, faapea loa, leai, seiloga ua e faalogo atu e le mafaia se mea, ia faatoa Ia, lea foi ua i ai le mamalu o le tatou atunuu ua mafuta mai le tatou polokalama o lenei afiafi. Polokalama o le sulu aulama, lea foi ua vaavaai atu i le mamalu lautele o le atunuu, ia, ua i ai o latou alofaaga, ia, ma le mafuta mai, ia, a o tatou i ai i le polokalama o lenei afiafi, ina ua 10 minute ua tea nei i le itula e 4. Mai ia malu o aiga, ia, Makelani, a, faatalofa atu i lua afioga i lenei foi afiafi, malo lava le galulue, malo le onosai, manuia le tatou polokalame. Malo Ted Stanley, talofa Tapuala, malo le onosai, alofa atu, manuia le polokalame. Faafetai. Malo faafetai. Vitu 2, Sua, Sua Tafaoimalo, malo le soifua manuia i lua afioga, watching from Sydney, Ausetalia. Ia, tina lea Itagia, malo le soifua manuia i lua afioga, malo lava le tautua. Ia, Faafetai. Faafeiloai atu le Faatoea Mauga ma le Susuga i le Faifeau ia Mataia Nikolao, lea foi e mafuta mai Amerika Samoa, Ausage Laa, malo lava le tautua i a ulua susuga, manaia le polokalame taulogologo, malo le onosai, feagai ai si o tatou atunuu ma le faamai, alofa atu mai Sydney. Ia, lea foi faamalo mai i Ulu Toala Alesana, faamalo mai ia taua. Ia. Toamata, talofa, Tapuala ma lou Satau, malo le tautua, maimoa atu i Melepone i Ausetalia, alofa tele atu mo oulua. Malo faafetai. O toe mafuta mai Vitulua, Sua Tafa o Malo. Ei, lea foi ua mafuta mai Amerika Samoa ia Vitao Toalima. Ia. Malo le galue Tapuala ma le susuga i le faifeau, tau fai tutusa tatou i le faamai o le Koviti. Ua faapena foi le pipisi si o matou foi motu nei. Ova ma le 1000+ tagata ua aafia, ae ua feoloolo tagata ua toe malolosi mai Amerika Samoa. Faafetai Vitaoa. Ia o Lelevae, Leisiuao, malo mo le polokalame, momoli atu alofaga i si ou aiga i Faala Palauli, si ou toalua ia Leausa ma si au fanau ia Fili Leuma, Taiaopo, Meatuai ma Kemi, aemaise le tinā matua ia Fili Leuma, ma nai ou matua o Tapueleele, alofaaga e avatu ia Selevave, Selevae, Leisiuao i Timaru, Niu Sila, manuia le polokalame. Faafetai Selevae. Maua mai foi e Siaosi 20, malo lava i lua susuga mo le polokalame taulogologo pea i si o tatou atunuu, aua le faamai ua pesi nei i lo tatou atunuu. Faamanuia le Atua ia te oulua tautua, ia manuia foi si o tatou atunuu alofa atu. Faafetai Siaosi, ia o lea ua mafuta mai Aunese Karin. Ia, Aunese lena e faamalo mai. Ah. Aunese e soifua manuia Tapuala ma le susuga i le faafeagaiga manatua atu. Samoa le atunuu pele i talosaga momoli atu ou alofaga i si ou nuu o Tanu Manono. Hi. Momoli atu foi ou alofaga ia Lafaitele. Aiga, ah. Ia, aiga Esera ma si ou aunty ia Sa Ga Sakalia i Satapuala. God bless, faafetai Aunese. Ia, Siaosi na e matamata mai Anchorage, Alaska. Ia, malo. Eddie Lio, malo lava le faamalosi, manuia le lua polokalama i lenei aso. Faafetai. O Ted Stanley lena e matamata mai Dubai. Ei. Alolofa atu. Malo. Po ua ta se fia i Dubai i lenei taimi. Ei. Atika Tuivaiti, watching from Kelston, Auckland. Malo mo le polokalame taua. Ia, faafetai Atika, malo le mafuta mai. Maua mai e Moana Sini Tautolo. Hello Tapuale and the Faafeagaiga. Praying for our beautiful. Just remind our lovely people to abide by the rules and regulations of the lockdown. Watching from Nevada, God bless you guys. Ia, malo faafetai Moana. Maua mai foi e Leata Linu a Lipi le tatou mafutaga. Soifutiga malo le tautua, Nevada foi le mafuta mai ai. Ia, e pei o lea ua maimoa mai le tatou atunuu ma faafofoga i le tautua a le EFKS TV, o lea ua agiga foi i luga o le upega tafailagi ia le saunoaga a le Palemia. Atonu o se taimi foi ia ona maimoa lea o le tatou atunuu, ia e pei o lea o le aso, o le po ananei, lea e i ai le suiga. Lea foi ua fuafua le Kapeneta ma le Faigamalo ia ma fofogaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. O lo o i ai ia nai tala salatua ua i luga o le upega tafailagi, ia ae manaia lava le aumai sao e Taitai o le Malo. Tasi lava le mea tatou te faalogo. Na tatou te faalologo uma i ai. Ia aua e mafai lava ona e nofonofo lava oe ia fai ane si au amio. Ia ae pei o le tulaga taua o taitai e aumai ai le faatonuga ia ma tulaga uma. A o tatou i ai i le Koviti, ia ua tau masau ae foi lava ma le mea o le tau faaleaga. E ese le mataga o upu e lalafo e isi. O le mea lava lea e fautua ai lava le mamalu o si o tatou atunuu, e le o le taimi lenei e manaomia ai le ituaiga mea nei. O tatou i le vaitau nei o tatou taufai tatalo, o tatou tutu faatasi, e faigofie ai foi ma e vave ai foi ona alu ese atu lenei faamai ma si o tatou atunuu. O le itu faigata Semau i lau vaavaai, o upu e lalafo i taitai o le atunuu. O upu lava e va ai le fogavaa, ma upu lava e faapena ona tupu ai maseiga. Ae manatua foi o le mea lea e sili ona inoino i ai le finagalo o le Atua, o le faatupu o se maseiga, le fai o ni tala faatupu e faaleaga ai ia le va o le Malo ma tagata o le atunuu. Ia, ae o le fautuaga foi, ia atonu e le o matamata mai ia taua aua e seasea matamata mai i, ae afai o la e maua mai, ia, o le fautuaga lena. O lea tatou te oloolo pito vaa ina ia manuia si o tatou atunuu, manuia Samoa, ia manuia le lalolagi atoa e pei ona tatou i ai. A o lea ua aumai e Amerika Samoa le mau, latou ia la ua o faatasi lava ma le faamai, ia, ma ua amata ona toe malolosi i latou na aafia ma tea i tua. Ia, aua o lea lava ua toe malolosi, o vaega lea ua uma ona faataunuuina o latou tui. Ae pei o le kiua lava lea o lenei faamai, ia o le fai o tatou tui. Ia, o le tulaga lena. Ae faafetai atu alii o lea o le a maimoa mai la le tatou atunuu. O lea na ou vaai atu alii na fai lau oloolo. A, o matuai e alu e faatoaga alii na fai alii. O le manaia o le mea, ae manaia foi o le alu atu atu fai atu o la e silafia lelei e si ou tina matua le. Ia le faiga e na ou manao lava ou te alu atu e te follow ai i faatonuga ia na e faia mai. O le mea lea na ou iloa ia oe, sa e alu lava e sue pe sao lau tala. Pe sa e tau masalosalo, e leai lava se mea ai e tau o se oloolo, a o lea ua tau mai le alii. Lea la maimoa mai le tatou atunuu i nai ata pupuu ia. Lea sa matua, e aoga foi mo oe na e te maimoa mai. Aoga mo oe na e te maimoa mai ia le tulaga sa i ai le tapenaga a le susuga i le faifeau nei. Sa matua alu lava le faifeau ina ia faamautu e sao i ai le tausami a le atunuu e taua o le oloolo. A lea la la maimoa mai ai lo tatou atunuu i nai ata pupuu ia. Tuu mai luga Joe, tatou ata pupuu na, ia se i maimoa foi i ai le atunuu i le faatinoga ia o lea foi mataiai a le atunuu, ia aemaise le aumatutua. Aua e pei o le aumatutua latou te fiafia. Lea ua uma ona ou tofo. Oi, oi sole. Ia, o le na ou tagai atu i le, oi sole, ai ma le fuamoa alii. Ah. E, na o le pepa la taatia i o e le o i ai se fuamoa. Ia. Manaia. Hei. O le fai la na ua, a. I, o le paluga la, a. La, la ua i ai tonu i le. Pula la. O le paka, a. I. Paka ai pula ia ma le paka foi matua. I. Fai mata. La la ua sasaa ai ma le pepe. A. Seu le pepe. E. A o le peepee la Tapuala aua o lea ou te iloga la e faamatala mai foi i luga i o e. E. E le, e 50 popo lea na ou. 50 popo? Ioe. Ah. Aua na ou manao lava e aua ne i i ai se, Ei. se faitioga e faapea ua le lava le peepee pe Ia. Ua matua manaia lava i le maimoa mai a le tatou atunuu. O la la ua matua faatino lelei lava. Ah. Ia mai lea, ia o le tagata foi ita ia asuasu e. Ei. E lelei lava lo ta oo i ai. Ia. O vaai atu alii e pei na uma loa ona fai e lage loa e asuasu a. Ia, faafetai, tai to, oi o la la, la, a. Ia, o le faiga la lena. Lea la faafaapapa le faiga. Ia. Ia. Ua leva ona ta ola i fafo. Ia, no kai loa la mea ka kele i alu i fafo. O le manaia o le faapeepee. O le taua o le faapeepee aua ne i pipii le laufai. Ah. A la ua. Fai atu ua o le mea lena e manaia o le matuai lava lelei lau Ee. peepee. Ah. La la ua makamaka mai le aualii ia o kau o le vao ma faapea kau o le vao ma le aualii ia sole. Ah, ma le alii o fika, ah, o loli, o loli lau fika ma le aualii uma ia. Aemaise Alaisa ma o le auvaega uma ia, ah. Ia ma Ulalei. Ma le aualii e faapea, Sole, ua iu aga faataunuu alii le, a. O lena ua outou maimoa mai i le gasesega o le oloolo, o lea sa matalanoa i le aso ananafi, pei o, o nai meaai ia e aoga i le taimi lenei o le lockdown. A. Ia lea la na susu mai le faifeau ma le oloolo, ua uma la le vaega muamua, a, a lea e totoe nai oloolo ia i e, e toa i ai pe a uma le, le vaega o le polokalame, a. Aua e pei o i foi i le tatou Ofisa Autu, e leai ma se faleoloa o matala. A, ae pei la o nai oloolo ia lea o le a sefea maia le. Le manaia o nai taumafa ia a si o tatou atunuu, leai ma se faigata e. La la ua e kofo i ai? Ioe. Ua manaia. Manaia o le mea. Ei. Luga lau upega tafailagi, ia, le mafuta mai nei e tatou paaga, lea foi ua i ai ia tatou alofaaga lea ua i luga o le upega tafailagi i le maimoa mai a lo tatou atunuu. Latou ua maua le tatou pakalava o le sulu aulama i lenei afiafi. Oi, sorry, o le faifeau. Oi, ia faafeiloai atu alii lau susuga i le feau Elkana, soifua manuia i lo lua sa seelua, malo le tautua, malo le faatoatoa, malo foi le tautua mo le Ekalesia, alofa atu matou i Fausaga. Alofa atu lau susuga i le feau ma le faletua. Ia, lea ua toe momoli mai alofaaga o Itagia, Nuaea, momoli atu ou alofaaga i si ou tina matua, ia Fago Satariu, ma le aiga i le Auvaa, faapea uso ma tuagane ma fanau o lo o outou mafuta onosai i le aafia o Samoa i le faamai, e le o se faamai na o Samoa, o le faamai o lo o afaina ai tatou uma. Alofa atu mo outou uma. Faafetai. Team Mulipola, malo lava, manaia le polokalame, alofa atu mai Alaska. Ia, malo. Le isi tagata le la la e matua ke'i lava i le faiga o le tau, o le, o le oloolo, o Elekana. I, Vi Sene Luatuanuu, e ala na pipii le faamai o le fiafia, o le le fiafia. O le kuka. O le kuka la e fai savalivali loa i le fale. O le isi aiga la e manogi manaia le latou kuka. Soifua manuia i lua susuga mo le polokalame matagofie. God bless. Faafetai. Alii nuu Manoa, talofa i le lua sa seelua Tapuala, matagofie le lua tautua, Manuteleina lenei afiafi, mafuta atu i Amerika Samoa. Malo faafetai. Christina Falaniko foi le mafuta mai. Emoni Flo Faiumu Apete. Soifua manuia Tapuala faapea lou sa tau mo le atu alofaga i si ou tina pele i Taga i Savaii. Faapea le faafeagaiga ia Kovati ma le faletua ia Nefu. Tatou tatalo i le Atua ia faamanuia i lo tatou atunuu o Samoa. Ia vave ona alu ese le Koviti ae se i tatala borders, ua fio atu e asi nai aiga pele. Ae manuia lava le lua polokalame, alofa atu. Malo faafetai. Leata inu, Nipi le foi mafuta mai. Kana vaai sau taavale te susu mai o lea e oloolo le tatou ofisa. Ia, whanau atu i la pena e tautala le mafaufau. Visene, ia, faapea foi Leata inu Lipi. Manaia ae maua ngā tagata, ia, onosai mai tatou. Ia, E foi ua malo faafetai, tai le onosai, malo foi le faapalepale. Ia, perhaps, Pale lea foi e mafuta Pale, mai. ah. Malo le mafuta mai. Ula lei la lea ua. I. Oo mai lea o le vaega lea le na mananao o le oloolo. Faatalofa i le susuga i le faafeagaiga Semau ma le afioga ia Tapuala. Malo lava, maua le mafanafana o le atunuu o le manaia o la oulua faamalosiau i so o se vaega. Fai lava e oulua le matagofie ma manuia ai lava tatou fuafuaga. All the best. Faafetai Ula lei. Inu Alesi, Malo lava i lua susuga mo le polokalame alofa atu i nai aiga ma fanau i Vaiusu, Maumaga, Nasareta ma le fanau ma aiga uma, Samoa aemaise si o tatou atunuu. Stay safe. mai Ainu Ualesi. Ua mafuta mai o le kapa i le Safari Tupe, malo soifua i lua susuga aua le polokalame o fautuaga taulogologo ma fautuaga aua lava le saogalemu, maumau pe a na faalogologo uma tagata ma tausi i Tulafono aua le faamai. Malo le faamalolosi ma le tau atai, manuia le afiafi, alofa atu i inei i Maryland. Malo faafetai. Lea foi ua mafuta mai le Tofa Tauolevao. Soifua manuia, talofa lava Tapuala ma le susuga i le faifeau, malo le tautua atunuu lo lua sa seelua Tapuala, faamolemole momoli atu alofaaga i si ou tina ia Vasa ma le tatoaiga uma i le vi Saleimoa. Manatua atu pea outou talosaga ona o le faamai, alofa mo Samoa le atunuu pele, sili mo oulua ma le auaunaga, faamanuia le Atua mo le tautuaina o Samoa, alofa atu. Ia, lea ua faatasi mai le susuga ia Solomua, Siaosi, fia, fia tofo Solomua. Solomua, le maua le faa le oloolo i nei le tatou ofisa. Ae ia sau la ma le mask ma le pepa tui. Pepa tui. Timu le pola, aua le faapopoleina fua si o tatou atunuu le faamai. Au nei ua faalua ona maua le faamai, ae le tigaina tele pe a faapea ua uma ona fai ou tui. Pei lava o la e ta te fulu i le aso, ia amata ona toe faafoisia le malosi i le aso lona ono. Ia, gata le lockdown a o matou i le tausaga lea na tea, o Amerika ia, ua le o toe pise se faamai, ua leva ona ola faatasi ma le faamai. Ua e vaai ai? Malo le malosiau. Pei o siusiu ia o le faamai lea faatoa aafia atu ai tatou a. Ia o Atalina Muaina, talofa i lua afioga, momoli atu ia alofaaga ma nai ou matua i lua tuanuu. Faafetai mo le polokalame matagofie, alofa atu, ua avatu i inei i Lehi, i Utah. Vitao Toalima, manaia foi ae fai le masi Samoa e fai le ulu. Ua aumai le lui. O le masi ulu, masi ulu la lea ua fai mai ai Vitao. Tonga Broom, get your COVID shot and take care of yourself Samoa. Continues to pray for all. Ia, faafetai Tonga. Likaseli watching from Sydney. Ia, malo le mafuta mai. Samu Livi, ah, faataua, soifua afiafi, alofa atu mai Aukilani, God bless, shalom, shalom. Matthew Maiava, malo lava anku faasalalau, manuia galuega ua lua feagai ai, alofaaga mai ai i Vaisala. Ia, alofa atu, alofa atu mo outou. Foi Tonga Broom ia, fai le taufolo. Fai le taufolo. Ioe. Ioasa Isaako, malo lava i lua susuga alofaaga mo aiga i nei Afu ma Satuiatu i Savaii, aemaise si o matou aiga i nei Pagopago, sauni foi mo galuega o le po le Starkist. Stay safe Samoa, manuia lava le po. Malo, malo le mafuta mai. Tuitoga Matoe la e mafuta mai Seattle, Washington. Ah. Faatasi mai foi Tala Bailey. Ia o Solomona Tauo lea. Tauo, ah. Tauo. Soifua manuia i lua susuga, momoli atu alofaaga i le toeaina faatonu ia Leaso Tupai ma le faletua ia Faafetai. Alofa atu foi i si ou tuafafine ia Salote ma le fanau faapea lou aiga atoa i Gautavai. Alofa atu i lua susuga. Faafetai Solomona. Timu Lipola, sao lelei sole. Fou foi laka faalogo i lena tausami. Se malo le faasoa. Alofa tele atu mo oulua ma si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai. Ia o le tagata sao la ia afai lava na te le i silafia e a. Ioe. Tala Bailey foi lea ua mafuta mai. Malo. Simi Ioane, a, talofa i lua susuga, manaia le polokalame, alofa atu. Ia, ua se fa... Sorry. Le alofa mai susuga Namaia. Namaia. Ei. Faafeagaiga alofa atu mai Falealupo. Malo. Faafetai le mafuta mai lau susuga i le faifeau. La e matua soisoi mai ngā mai le faiga o lau oloolo le fai. A. Eskiol Mall, Tuai Malo, soifua manuia lua sa seelua, manaia le polokalame, alofa atu matou i Potofoumata, Mapae. E. Faafetai. Taulupapa Faatau, soifua manuia ia lau susuga. Manuia le polokalame i lenei afiafi. Amuia outou o tou tofo i le oloolo. Tapuala e le i faia le tatou nuu le oloolo i na aso. Alofa atu mo oulua. God bless and stay safe. Ia, faafetai Taulupapa. Ia, pe sao alii Taulupapa le e le i faia alii. Ae le keke o faamatala atu ia oe. O Tiresa Sale Emek. Matagofie le polokalame i lua susuga, momoli atu alofaaga i si ou tinā matua i Tulelei Semau i Tulaele, faamolemole tatalo atu mo si o tatou atunuu pele. God bless. Ia. Queen Nai Osa Malaki, soifua manuia, from Sydney i lua susuga Tapuala ma Semau. Manuia le polokalame i lenei afiafi, tatalo pea mo si o tatou atunuu pele i Samoa, stay safe and stay home, save lives. Alofa tele atu mo outou uma aemaise oulua o lo o feagai ma le polokalame. God bless, faafetai. Ulalei Tavita, o le aoga o le oloolo, ua pai ai lea o le faafeagaiga i le siiga o le fafie o le umu. Ai mau pe ana oo mai le kiliva i Magele, lei lava tapuala i tau faaosooso, manaia mea uma. Malo, malo mafuta mai Ulalei. Palusalue lea foi mafuta mai. Ah, soifua manuia le polokalame. Faga ma le susuga i le faafeagaiga ia Lauama ma le faletua ia Elieta. Fonotaga o Matautu i Lefaga EFKS, faapea si o matou aiga i Sataoa ma le Laulaau mai Farani. Ah, igoa lea o le au kirikiti ia. Ah, stay safe. Malo, Vaifoa, Pesaafoa. Malo, le lua vaa seelua, manuia le lua tiute, e momoli atu alofaaga i si ou aiga, aemaise si ou uso ia Luavalu Pesa, ma le toalua ma le fanau i Vaimoso. Stay safe. Ia. Alofa atu. La e ula kaka lo sia osi ko ingoti. Ah. Ia Lini Ki, faafetai mo le polokalame manaia. Alofaaga mo si ou tuagane ia Pita ma Filoi, ia ma Kalolo i Manase, alofa atu. Ah. 25 minute ua tea nei le 4. A o taupati mai lo tatou atunuu e momoli alofaaga. Ia aemaise ia o faamanuiaga ia ma le faamalosiau. Le gagana lea o lea e maomia e le tatou atunuu. Ah, aumai le tala fiafia, faapea mai ua matou foi mai ai. Ah, aua ne i faapopoleina ai outou, ina ia maua le toa. Aua o le tatou atunuu, po o le a sina tala e fai atu, e lagona lava le popole. A o lea la ua faailoa mai e i latou na ui ai, ia ma o lea foi e taumafai atu lava le Matagaluega ma le Malo ina ia maua pea e lo tatou atunuu le toafimalie. Ae pei la e manaia le finagalo o le fomai lea na fai mai. Seiloga ua e lagona ua aliae auga po ua ese lau faalogo, vave fai loa lau siaki. Test oe pe le ua oo atu auga o le Koviti ia te oe. Ae afai na e te strong, ma e soifua maloloina, ae mau lelei lau nofo i le fale. Talitali faamanuiaga o le aso o le aukuka, ia ma puipuia lo outou soifua maloloina. Aua o le kumukumu lea e i ai, e sao ai le toeaina lena. Na alu atu e le i Koviti ae sau ua Koviti ai i i faiga le mea lea. Ia, manaia, manaia foi fautuaga e aumai e nai o tatou tagata ma nai o tatou aiga ua oo i ai i le tulaga lea i le Koviti. Ia o le ituaiga talanoa lea e le manaomia i le taimi lenei. Ioe. O le faamalosiau. Ae ua le oso mai fua faaleaga pai ma lafai, taufaifai i taitai o le atunuu. Ae manaia lava pe ana faapea e sau i ona lava foliga. A o le faanoanoaga ona e sau i pulou aitu, ia ua amio faaitu atu ai lava. Ia, a o lea o le a vavae foe o le tatou polokalama. O lo o i ai nai a tatou faafiafiaga, ia, o lea foi ou te maua e i ai faafiafiaga ma alofaaga o nai tama fanau mai fafo. Atonu o le a maimoa i ai lo tatou atunuu e vavae ai foe o le tatou polokalama, se i toe tofo faalua le oloolo. Ia, a toe taliu mai, faaauau le tatou polokalama o le Sulu Aulama. Tautua lelei a le EFKS TV. Ladies and gentlemen of Tahiti, before we do anything, we give all the praise and all the glory to our Lord and Savior Jesus Christ. Mo lou viiga le Atua. Tulouna le paia, tulouna le paia, Sisifo ma Sasae. saili malo. Ua maimoa lo tatou atunuu ia i le sao o nisi o alo ma tama fanau o Samoa o lo o galulue ma alaala ma papaaao i atunuu e mamao, o lo o momoli mai o latou alofaaga ia a o feagai lo tatou atunuu ia ma le lockdown ona o le faamai e pei ona pesia ai Samoa i lenei taimi. Luga o le upega tafailagi le mamalu lautele o si o tatou atunuu, latou lea foi ua faatoa maua mai a tatou faasalalauga, nisi lava foi o tatou paaga o lo o saafi ia ma maimoaina le tautua a le EFKS TV. Ofo alofa atu susuga i le faifeau ia Teuati ma le faletua i ina i Auala. Ia a lea ua i luga le susuga Vaifoa. Ah. Malo le lua vaa seelua, manuia le lua tiute, ae momoli atu alofaaga i si ou aiga, aemaise si ou uso ia Luavalu, Pesa ma le toalua ma le fanau i Vaimoso. Stay safe. Ei, malo faafetai. Ia, o le susuga ia Taualevao Afiafi, ah, Taualevao Afiafi lea foi ua toe mafuta mai i le tatou polokalama i lenei afiafi. Malo lava, manaia le fautuaga mo le aufaitio. Ia, ua faalua foi ona maua au i le faamai e pei lava ou te le mai. A ua uma ona fai le tui e lua ma le booster, ia ua tatala mea uma. Faafetai lava mo le oloolo. Ah. Taualevao, faafetai. Mai ma Faatoga lea foi mafuta mai. Ah. Tuitoga Matoe Fonoti, ia sao lelei saunoaga. aua le faapopole ai le tatou atunuu. Toaga e tatalo ma mafuta i le Atua i taimi uma. Ia, malo faafetai. Tala Paley, malo lava le tautua atunuu i lua susuga, Tapuala ma le susuga i le faifeau. Manuia le faaauauina o le auaunaga ma le polokalame. Alofa tele atu mo oulua ma aiga uma. Stay safe and God bless our country. Alofa atu mai Oklahoma i totonu o le Malo tele. Ia, Paulo Maisele, malo le soifua i lua afioga, malo Tapuala. Ia, the man, alofa from North Carolina. Ia, malo le faamafuta mai. Duane Lamese, malo le soifua i lua susuga mo le polokalame matagofie lenei afiafi. Momoli alofaaga i si ou aiga i fafo. Hey. Faapea foi Samoa nei, ia manuia tele le lua polokalame lenei afiafi. Alofaaga na e momoli atu i le tina ia Lina, Mauga ma le fanau i Sapapalii i Savaii. Malo faafetai. Faafetai i le mafuta mai i le tatou polokalama o lenei afiafi. Ia, lea foi ua mafuta mai Sophie Andrew, talofa, lua vaaselua, ma le polokalame alofa atu nai ou aiga i Savaii ma Upolu. O i nei, ia, o lo o feoai lava tagata ma le faamai. Faalogoina loa le fulu i nei, ia, nofo lelei i le fale. Aua le faapopoleina si o tatou inu le vaitipolo. A. Ia ma tatou tatalo faatasi i le Atua, ia vave ona toe alu ese le faamai ma si o tatou atunuu. Alofa atu i lua susuga. Malo, Taualevao afiafi Alai, le foi mafuta mai, ua tele le aufaitio. Matuai ai fua le Malo, matuai ai fua le Malo. Le o se faamai na o Samoa, aafia uma lava le lalolagi atoa, faamanuia le Atua i lau Afioga le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo, aua se manuia o Samoa ma ona tagata lautele, tuu ia le felotoai, e tatou tutu faatasi e tetee le faamai ma si o tatou atunuu pele. God bless Samoa le atunuu pele. Malo faafetai. Lea foi e toe mafuta mai Tala Peili, malo lava le tautua atunuu i lua susuga, Tapuala ma le susuga i le faifeau, manuia lava le faaauauina o le tatou auaunaga ma le polokalame. Alofa tele atu mo oulua, stay safe and God bless our country. Alofa atu mai Oklahoma. USA. Malo le mafuta mai, Tala. Sila faaiuaso le mafuta mai foi. Talofa Tapuala ma le susuga i le faifeau, manaia le polokalame, momoli atu alofaaga i nai o matou aiga i si Safai, i Savaii ma aiga uma. Stay safe Samoa, God bless. Lusila Pili Sapa, alofa atu ia oulua, o lea ou te matamata atu i Alaska. Alaska. Ia. Osi 20 lea foi ua mafuta mai mo le lua silafia Tapuala o au nei ma le toalua ma si a ma fanau e toatolu sa matou maua uma i auga o le faamai ae faapea ua maea ona faia tui o le fesoasoani malosi lea e tetee ese le siama ona lava le mai ae peitai ane ua toe amata ona toe maua le malosi ona o tui e fai lau tui puipuia alofa tele mo oulua. Faafetai. Ia, o lea lava e aumai le fautuaga e tatau lava ona fai tui. O le fautuaga lava lea o lea ua tuu mai e le malolo tele o si o tatou atunuu, ia, aemaise lava i tatou ua uma ona fai tui. Ia, ae mo oe lena e le i faia lou tui, ia o lea ua e toe, ua i ai le upu foi lele a le tatou atunuu ua toe tagi vi ua i le vaa o Eleli. A, o la ua nofo nei ma faapea, auoi ka fefe, o malie e puipui mai o le oti lava ua oo mai. A, ia ae pei o lea lava sa taualaga le Matagaluega, taualaga le tatou Malo, ina ia fai o tatou tui e puipuia mai ai i tatou, ona e le mafai lava ona le oo mai i Samoa le faamai. E le o ese se paneta o tatou i ai, o lea tatou te i le paneta o le lalolagi, o lea e i ai uma ia atunuu o le lalolagi. E le mafai foi ona le aafia si o tatou atunuu, ia ona o se atunuu e itiiti i totonu o le... Ia ae faamalo atu le galuega fai, malo le limalima, malo le galulue, malo le tautua, malo foi le onosai. Ia, faamalo foi ia i latou o lo o alolofa i le aufaigaluega. Ioe. Ia tagata ia e alolofa atu i aemaise lava le Matagaluega lea o Leoleo i le taimi nei o lo o a ia a la e Fai latou tiute. Ia fai o latou tiute ia a maua sina ipu ti ia o se ipu vai foi ia ona e alofa ifo lea i le alii ma tamaitai mamalu o le Malo o lo o faatinoina ia o latou tiute i lenei vaitau. Taunuu lava a tatou alofaaga ma tuu mai luga faamolemole na Pili, lea foi ua i ai nisi o tatou atunuu lea ua femolitai mai o latou alofaaga, ia a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama. Vaavaai atu ia nisi o tatou tootoo lea ua maua mai le tatou faasalalauga i lenei afiafi. Lea o lo o ua sai mataafa. A. Sai sai taa se mata matafua a. E. Matafua. Malo Samoa, aua le fefe, ola faatasi ma le faamai, e mana tatalo a le atunuu. 3 tausaga tatalo si o tatou atunuu lena ua oo atu le faamai ua vaivai, ua uma ona sausau le toto paia o Iesu Keriso, o lea e maua uma, ta, uma tatou. Matou i le faamai i Amerika, Samoa pei o le fulu faafetai Iesu, Iesu oo mai le faamai ua vaivai, tala mea uma. Ia, malo le faamalosi, o le faamalosi lava le Ei. Ia si vaega lea, Anastasia Faalili, faamanuia le Atua mo oulua, alofa atu, manuia le polokalame. Faafetai Vaituutuu, alofa atu foi mo oulua ma le aiga. Lea foi vaavaai atu mafuta mai Pasi ma Toma i le tatou polokalame ia mai Amerika. Talofa lava, ia ua see lelei le galuega i le matagofie o le polokalame. Alofa atu i ou aiga uma i Vaisala, Sataua Falealupo, Toamua, ia faapea foi ia Oloolo Tumalefoe. Ia tuu ai pea le au loto. Ia e malosi lava le mea moni. Faafetai Pasi, alofa atu foi i maoutou. Faafetai mai Maresa Leankem, faatalofa atu Tapuala faapea le susuga ia Semau, Tavita, o le Koviti-19 ua aafia ai le lalolagi atoa. Leai se mea e popole ai, o lo o soifua le Atua. Faafetai. Fritz foi lea ua maua mai le tatou polokalama, Fritz Telesia. Ia, o lea ua momoli mai foi lana faamalo i lenei afiafi. Soifua manuia, malo lava le onosai, alofa atu, God bless. Faafetai Fritz. Malo. Paulo Momosea. Paulo Moisea. Moisea, Tapuala se iloga lava e loka li faatoa uma le faamai. Malo. Malo faafetai. Mafuta mai foi Paradisa Mose, polokalame manuia i lua susuga Tapuala ma le susuga i le faifeau. Faamalo i le ofisa uma o le Malo o lo o galulue mo le puipuia o si o tatou atunuu aemaise le Ofisa o le Soifua Maloloina, alofaaga o si o tatou atunuu. Si o tatou atunuu from Christchurch. Ia. Malo le mafuta mai Paradisa. Malo, ia, o le mafuta mai le susuga i le faifeau ia Peia. I. Mai Avatar, alofa i lua sase e lua, malo le tautua atunuu. Paradisa Semau Tavita, vaai le na oloolo ia ki kisi le Koviti. Alofa atu mo oulua, ia talosia tuufaatasi, tuufaatasi. Mo le talosaga i le Atua. Talosaga i le Atua, ma usitai i aiaiga uma mo, so, mo Samoa saogalemu. Faafetai i lau susuga le faifeau, Peia. Faafetai, faafetai lau susuga Peia. O le a mafai ona avatu le le oloolo, ia. Ou te iloa a faapea e te fia silafia atili, na aumai lava le tali. Laitai vaotupua e. Ia, aua e tele le toga faipata i ina i le vaitu Aua e lena. alai faapea le faifeau ia e onosai se i ai le taimi ou te toe oo atu ai ona faasino atu lea ia te oe. Ia pei. Ia, e pei o le tulaga lena e faamalo atu ai le mamalu o si o tatou atunuu. Malo le galulue, o le a lava lau auaunaga o lo o faia i lenei afiafi, ia tatou taumafai lava ina ia galulue soosootauau ma le Malo, Matagaluega eseese, ina ia faafaigofie le galuega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le tautua a le NEOC, ia aemaise foi o faasalalauga mai Matagaluega eseese a le Malo, lea o lo o faafofoga pea i ai lo outou paia ma lo outou mamalu i le tuitui atu ina ia tatou tutū faatasi. Ia faamaise foi le agaga o le Atua i aiga loto faavauvau, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ae o le itu sili lava lea ona faafetaia se mau i le faafofoga mai a le atunuu, e le i ai lava se faamaumauga a mea ua i ai se soifua ua maumau. O le agaga faafetai lea i le Atua, faamalo le tatalo i le au matutua, paia o le aufaigaluega, ia ma so o se Samoa lava i so o se tafa e fia o le lalolagi, o lo outou faanonomanu, lo outou galulue ma tautua ai, ia faamalo atu mo lea auaunaga taua o lo outou faatinoa. E i ai le faamoemoe ta le itula e 5, ia ona faatasi mai lea o le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, ia le Tamaitai Fomai, ia, ia Mema Motusaga, ia fai foi se sao o le Matagaluega. Avatu foi so latou sao, ia, aua lava le tatou tutū faatasi ai lea le atunuu pele, e taumafai lava ina ia puipuia i tatou. Atonu foi e taua le toai taunuu mai o le Faauluuluga o Matagaluega, ia, se saunoaga foi aua le pitolaau a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, aemaise o lo outou faafofoga i le faasilasilaga mai le Matagaluega, o lea lava e mataitu ina ia aua ne i avea lo tatou i ai i le vavao ma le Koviti, ia ma ala e aliae mai ai ni sauaga, ia ma ni tulaga tatou te le moomia, a o tatou i ai i puipuiga ia ma le lockdown o le tatou atunuu. O le a taliu atu mo nai a tatou faafiafiaga, aemaise nisi o alofaga, ia ona toe foi mai lea, o le a mafuta mai ia le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia ma le tatou polokalame faapitoa i le itula e 5 i le afiafi o le aso. Ausi maia le maimoa i nisi o faafiafiaga i luga o le tatou alata. Masa, masa, masa. Faafeiloai atu le atunuu pele i le mafuta mai i le tatou polokalama o le sulu aulama. E lava ona faailo i le taimi ua sola, ia o le itula lenei e mafuta mai ai ia sui o le tatou Matagaluega o Tina ma Tamaitai ia i totonu o si o tatou atunuu e pei ona i ai le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ia faapea foi le Ofisa Sili Lagolago. Lea ua matou faatasi i totonu o le tatou ofisa nei, lea matou te soo ma le Susuga i le Feau ia Latu, ia faapea foi le Afioga i le Tamaitai Fomai ia Mema Motusaga, ia mo le faataunuuina o le tatou polokalame, ia aua lava le pitolaau a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu, Afioga ma Agafesootai, ia a o tatou i ai i vavao e pei ona lausilafia ia Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ia afio maia ma tala mai aao lau Susuga i le Faifeau, ia faapea foi lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, ia malo le lagi e mama. Ia ave ia le faafeiloai ma faatalofa si o tatou atunuu lea ua alo mai lana maimoaga i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faatalofa atu i lau tofa Tapuala, fai ma fofoga taumolimoli o le tatou polokalame e ala atu i le tatou alaata o le tatou Ekalesia. Ia, avea foi maua e fai ma suli o Tuimavave, ae a le Afioga i le Minisita o le tatou Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, ia e faatalofa aloaia ma momoli atu moomooga alofa o le tatou Matagaluega. Ia, faamalo le folau, faamalo le soifua, malo foi le onosai a o i ai le tatou atunuu, ia, i puipuiga o le Koviti e pei ona i ai lenei vaiaso. Malo faafetai. Ia, Susuga i le Feau. E, o lea ua ae lau fetalaiga Tapuala, o lea ua saunoa le Tamaitai Pule ia e fai ma fofoga o le Matagaluega. Ia, ua manatu o le faatalofa lava lea i le faamoemoe o lenei afiafi ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, Samoa e, o lea ua alo mai lau maimoaga. Lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, pei ua le faigofie le taimi lea ua e saofai mai ai ae tulai mai ma lenei faafitauli. Ia aumaia le tofa i lau Afioga. Se taimi mulimuli ane saunoa le Susuga i le Feau ia Latu, ia i le pitolaau a lau Matagaluega i le taimi lenei ua i ai lo tatou atunuu i le vavao, ia ma ua i tua i le community, ia le faamai e pei ona tapisa i ai le lalolagi i lenei vaitau. Ma le agaga faaaloalo, Saga. Ia, pei ona fetalai lau tofa, ia, o pei lava ona silafia, ia, o matou e vae ma lima i ai le tatou atunuu, le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, ia, ae a foi se sao o le tatou Malo e tauala atu i le tatou Matagaluega. Ia, pe pe fou mai pe faatoa amata ananafi, ia, e tamoe lava aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Faafetai foi ua mafai ona maua le avanoa e amata mai, ia, e faaauau le tele o le tapenaga na gapatia i ai ia le Susuga ia Latu ma le tatou Matagaluega e tapena le lotoifale o le tatou atunuu. Aua o le mea manino lava ia e pei ona e saunoa manino, o le pitolaau tonu lava lea a le tatou Matagaluega, ia, ona o lea ua i tua i afioaga ia le faamai. Ae le telegese foi, fai a se televave o le alu o le tatou faamai e pei ona lausilafia. Ia, o lea na faafofoga malamalama e tusa o le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia i lenei i le aoauli nei, toeitiiti lava oo i le 300 ia le aofai o i latou ua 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 foi ua afa ua aafia. O le ia e le le nofonofo ai foi la le tatou Matagaluega, peiseai o le ma savalivali mai lena ma le susuga ia Latu, ia e logologo puialii e pei lava ona ou talanoa atu, ae le i oo mai foi e fai se sao o le tatou Matagaluega e tusa ai foi o tofiga, ua leva ona gapatia ia afioga nei, ia ma le tatou Matagaluega faatasi ai foi ma ana paaga pei ona i ai le Matagaluega o Soifua Maloloina i le tatou i le i le a foi i le lotoifale o i matou o lo o tapenaina atinae mo afioaga i le matou itupaepae. Ia, ae o le tatou polokalame i lenei afiafi e patino lava i le taulogologo. O le faamatalaga foi lea, e tupu lou faatuatua o le taulogologo. E maua ai foi se toamalie, ia, e fai ai le faaiuga tonu, fai ai le faaiuga sao ina ia mafai ona saogalemu tatou uma. Ia, o le matafaioi la pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi, tau ai ina matou faapapai, e toe faamanatu, toe timata ia ma toe timai foi, ae o se talosaga vaivai a le tatou Matagaluega e tauala atu i o ma tagata faatauvaa, ia tatou sui o nuu, sui tamaitai o nuu ma sui o afioaga, ia o i latou ia o sulu vaaia ia o le tatou Matagaluega ma le tatou Malo i nuu ma afioaga. Lea la o se taimi ia saunoa foi latou i le tapenaga a le tatou Matagaluega o lea ua i ai nei, ae tau ai ina toe faamanatu ia ma matou talosaga foi, aua a leai la latou lagolago, e o se galuega faifua le matou taumafai atu. Aua o le mea manino, e le gata ina alualu i luma ia le numera o i latou ua aafia, ae o lo o matauina pea, aemaise lava i le matou pitonuu i nei i nai nuu ia e latalata mai i le taulaga, nuu foi lea o lea e i ai ia sui o le Malo. Ia, e toatele lava ia nisi, aemaise lava i le tupulaga talavou, e le o pei lava o lea e faataaloga i vai ma le o logosaia foi ni lapataiga aemaise o le taumafai atu o le tatou Malo. E le gata i lapataiga, vaega e tatau ona logosaia, ia o vaega foi ua uma ona faataoto e tusa ai o fautuaga ma lapataiga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, ae le gata i lena, ia o le le mafai lava ona faamuamua le saogalemu. Ae pei o le feau lea lea e taulogologo i le Matagaluega i lenei lava taimi, o le tatou tutū faatasi. Tatou tutū faatasi e faavae mea uma i le tatou fealolofaai. A alofa lava le tagata ia te ia ia, ia ona mafai lea ona alofa i le isi vaega o lona aiga. Aua o le mea moni, pei lava ona i ai le tatou faamaumauga, o lea foi ua maea ona oo i ai se faamatalaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o i latou ia e maua ua afaina, o lea e molimauina e le i faia ni tui. E toatele foi o latou, pe na taitasi tui lea ua maea ona fai. O le popolega, e i ai nai o tatou tagata foi ia, o tatou tuaa, o tatou matua, ia aemaise lava tatou fanau, e le o mafai ona fai a latou tui puipui, ma e le i mafai foi ona fai, e le i oo le ia vaega e pei ona i ai ia tuiga, ia tui e lua. Ia, tai pei la o se o le manulauti lena ma savalivali mai i lenei afiafi, ia e toe faamanatu, ia e toe timai, ia ma faamalosiau foi i foi tatou sui o nuu, sui tamaitai o nuu ma sui o le Malo, ia ma toe ma avatu foi faaaoga ai lenei avanoa e saunoa ai ia le susuga ia Latu, o ia o lo o fitoitonu ma le vaaiga o tatou pulenuu ma tatou sui o nuu ma sui o le Malo, ia i le polokalame a tatou Matagaluega o lea ua faataoto. Ua maea ona faataoto, ia ae na o se toe faamanatu. Ma lou faaaloalo lava Tapuala. Malo faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega. O lea ua maalo le iuofe i le saunoaga i le faafofoga mai o le tatou nuu, ia aemaise le auga o aute o lenei afiafi, ia ma le faamoemoe o le savali a le Matagaluega. Ia, lau Susuga i le Ofisa Sili Lagolago, lau Susuga i le Feau Latu, ia, ou te manatu o lea ua savali i le 3 tausaga o galulue lava le Malo i ona Matagaluega, ia faapea foi la outou pitolaau. Ia, ou te iloa e i ai nai ape foe ia ua toe tasui atu i le taimi lenei, ia ona o lea ua ese le tulaga lea ua tatou i ai, e manaia ae saunoa i ai, aemaise o le pitolaau a sui o nuu ma sui tamaitai aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Faafetai Tapuala. Ia o lea ua saunoa le Pule Sili, ia o le atoaga lena o le faamoemoe o le Matagaluega a o tapuai mai foi le Minisita ia ma le paia o le Faigamalo. Ia i le faafofoga mai a sui o nuu ma sui o le Malo, sui tamaitai o nuu, e i ai le talitonuga o le tatou Matagaluega, o lea ua atoa i lo outou mamalu ia tapenaga pei ona tatou i ai. E le gata i le mamalu o sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, ae faapea foi i aiga, ia o le pule mamalu a alii ma faipule, ia ma i latou e na ofoina mai lo latou taimi i ia taimi ua tuanai, ia e aotauina ai. Aua o lea lava taimi, ia sa fai lava a tatou aoaoga e pei ona sa uluulu matafolau le tatou Malo, ia e faapea foi le Matagaluega ia ma tatou paaga, aemaise lava ia susuga i alii ma tamaitai fomai, ia pei ona taumafai atu ai i ia taimi ua tuanai. Ia o lena ua taoto atu ia le tulaga o le puipuiga. Na pau lava le naunautaiga o le tatou Matagaluega, ia alofagia ia tausisi i ai, ia ma taumafai loa e faatino ia le tulaga o le nonofo ai i totonu o aiga ma ia ma taumafai o ai lava aiga ua i ai i latou ua aafia i le taimi lenei, ia e lelei foi ona faaauau pea ona silasila ane ia i tatou polokalame a le soifua maloloina o lo o avatu i luga o ala ata ma alaleo. Ae o tapenaga na ua umauma lava ona logo ai lo outou mamalu. O lona uiga, o le mea taua i le taimi lenei, o le faatino. Aua le popole. Aua le popole. E taua foi le popole, ae aua le popole vale. Leaga a popole vale loa le tagata, ia ua i le tulaga foi lele, ua le iloa po o fea e tuu ai le ia lagona ma manatu. Ae fai lava ma le faatuatua ia mea uma e pei ona saunoa foi le Tamaitai Pule, ia e fia faapena le lagona o le tatou Matagaluega ma le tatou Malo. Fai lava e tulimatai lava i luma le faamoemoe ma lou talitonu, o lau galuega e fai nei, e te mautinoa e malu ai lou aiga. Sui o le Malo ia i nuu tu taulaga, faamolemole. O na lava ua outou silafia i le gasologa o le tatou galuega. Ia, o lea foi e matau atu le Matagaluega ma tatou Malo i lo outou soifua ua matutua. Ia, e i ai le talitonuga, ia o na lava ua tapena auala tou te fesootai ai, ia ma o tatou nuu ma afioaga, ia le i tulaga e pei ona i ai. Ia, e mo le silafia foi e sui o nuu ma sui o le Malo ma sui tamaitai o nuu, o lea ua i le Matagaluega uma tatou numera o telefoni. Se faamolemole e tali mai. Tali mai a tatou telefoni o lea e taumafai e vili atu. O lea foi ua galulue le tatou Matagaluega i le taimi nei, e fai se polokalame i luga o tatou api foliga. O lea ua tele. Ou te ma te savalivali mai nei, ia ua ova atu ma le 50 ia tagata pe a lea ua uma ona fesootai mai. O la la ua i ai i luga ia mo le taumafai o le auala foi lele ina ia mafai ona maua le avanoa o le tamaitai pule nei ia e fesootai atu ai i lo outou mamalu mai lea taimi i lea taimi, ia o faagasolo lenei galuega. E le faigofie. Malie lava. Ia ae e fai lava ma le loto. E i ai le loto i mea uma ia e puipui ai si o tatou atunuu ia i le taimi nei. Ia ma o na ua tatala, o le mea sili ona tatou faafetaia, pei e foliga mai o lea la na tatala nei le 2 i le oi le 8 i le 2, pei lava e faapena foi taeao. O lona uiga, le avanoa lena, sui o nuu ma sui o le Malo, o lea foi e faafofoga mai le pule a alii ma faipule, e tasi lava ua tatou iloa foi lava le tatou atunuu, tasi lava le fale paepae. O lona uiga o le mea lava e saunoa i ai ia tama o le nuu ma alii o le nuu, ia o i ina foi. A foi e faafofoga mai o tatou tama ositaulaga, e pei e faapena lava le tatalo a le tatou Malo e tauala atu i le Matagaluega. Faaaoga la le taimi lea, faatau ai le fasimoli, le Clorox, ia ma vaega uma o puipuiga i le nonofo i totonu o aiga. Ia, o le a toe faaopoopo atu se taimi pe a i ai se avanoa. Ia, o nai manatu na mo le taimi nei ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, o lea ua faafofoga mai lo tatou atunuu i le saunoaga i lau susuga i le Ofisa Sili Lagolago. Lau susuga i le Tamaitai Fomai Motusaga, ia, aua o lea sa i ai le faasalalauga a le tatou Matagaluega na i luga o alaata, aemaise alaleo, ia ma taua ai le tuualalo a le Matagaluega ona o vaitau ma taimi faapenei e aliae mai ai foi ma sauaga. Ae manaia lenei laolao ia e faatafatafafuga ai se saunoaga a le Matagaluega, ia a o faafofoga mai lo tatou atunuu ma Samoa potopoto o lo o maimoaina le tatou polokalame. A o le i oo se faamatalaga i le tulaga e pei ona fesiligia e lau tofa Tapuala, tau ai ina ou fono faapipii i le saunoaga a Latu. Tatou le isi vaega e tau, o lea e tau alaga i le tatou Matagaluega, aua o faamai nei ua pipisi. Ia, e i ai le polokalame na taulamua ai foi le tatou Matagaluega i aso ua tuanai. Ou te manatu au ia, o se laolao lelei lenei e toe faamanatu vaega ia mo le silafia o le tatou atunuu. Matafaioi a tinā ma tamaitai o le faamautinoa lea o lea e a foi, e tumama lautele o tatou tagata. Atonu foi o se tulaga lena pei ona taumafai atu ai foi ia le tatou Matagaluega i a foi nei, i sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, e tau toe lalaga vaega ia i le leai, aua e manino foi, e le tutusa uma aiga. E oo foi lava i le fasimoli, ia ua le gafatia lava e le isi aiga. Ae o le feau lava taumolimoli a le tatou Matagaluega, e i ai lava ia vaega o lea e maua i o tatou i tafamaota ma le siomiaga o le tatou lalolagi o Samoa, la e i ai le tipolo, la e i ai le lautipolo, la foi e i ai ia manogi eseese ia e masani ona faaaoga e gaosi ai tatou uu Samoa, vaega na e faamama ai lima, ia mautinoa o la e i ai ia vaega e tatau ona i ai, po o basic needs i le faa-Peretania. Ai po o mama le paipa. A le mama le suavai taumafa, ia o le feau lava a le tatou Matagaluega, faapuna. Atonu foi e laugatutusa le taulogologo lea ma le matafaioi foi o lo o tapisa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faataua ia le taumafa i meaai paleni, tai pei o le tapenaga lena lea na taumafai atu ai foi le susuga Latu ma le tatou faapaaga, e ia foi, ia i ai ni vaega e tua i ai tatou i taimi nei o faalavelave faafuasei, e le gata i tulaga tau taumafa ma tulaga uma faapena. Ia vaai po o i ai se penukolu. A leai se penukolu, ia la e fua le tipolo, pe a faapea o i ai se tipolo. Taimi nei, e taumafai ai a tatou taumafaiga na, ia aua o le mea manino lava, o nai vai na na tua i ai le tatou atunuu i aso ia. Atonu o le aoaoga taua lena, o lea foi e tau taumafai atu ai, e toe faamanatu lava ma logologo puialii tatou, le tatou sui o le tatou Matagaluega i tua i nuu ma afioaga. Ae o le tulaga e pei ona e saunoaina, atonu o le a foi, o le feau lea e taulai i ai ia tapenaga uma a le tatou Matagaluega. O le faamautinoa ma le talosaga ia mautinoa ma galulue faatasi i tatou uma i totonu o nuu ma afioaga, ia saogalemu o tatou aiga. Saogalemu ia nai tinā ma tamaitai, i latou o i ai manaoga faapitoa, manaoga tumau o le soifua, ia ma nai fanau iti. Aua e le taumate, o le nonofo ai i fale i puipuiga o le faasasa ona tatou feoai, e le faigofie foi. Aua ua le tutusa nei aso. Ua masani o tatou tagata i le fegasoloai. Ae manatua foi Tapuala o le isi lea agatausili e ese le, i le faa-Peretania o le value. O le isi lea konesepi e ese le taua o le tatou va nonofo faa-Samoa, o le faaaloalogia o le va. Tausia le va. Tausia le tatou va nonofo ma le tatou va fealoaloai e mafai ai. A o le tausiga lena e faavae i le alofa. E te alofa ai e te le faamasino ai le lagona o le isi ou uso, po o lou atalii, ia po o se toalua foi se i vaeane lou gutu. E faataua le tatou talanoa, faasoa lagona, e faasoa lagona, o le aiga fiafia e fefaasoaai. E aumai, e avatu, e faapena ia se taumafai, se lagona e taumafai atu ai ma le taualaga a le tatou Matagaluega, ina ia faataua le talanoa, faatalanoa faafitauli. A faapea ua o nai fanau, ia e maua le onosai ma lavapapale ia nai o tatou matua, e le faatonuina e le matapia le manaia. O lena e i ina le tofa ma le uta, ae tau lava ina matou faaoloolomaau. E logosaia se taumafai atu o nai fanau, ia o nai taitoalua foi. E le gata i tinā ma tamaitai, ia ae faapena foi lo outou itupa. A malamalama lava se mataupu ma faigofie ia fesootaiga, ia ailoga e sea e vevesi ai ona faaiu lea i le sauaina. Atonu o le mau tauave lava ia a le tatou Matagaluega, sauaina ona o le ita, e le o se faamatalaga lea e tau avane ai lou, ae a ita loa ma tua i le sasa, po o le po, po o le a lava, ia ona aliali ai lea o tatou tagata e le auga. Ae o le a foi lena, o le taualaga lena a le tatou Matagaluega, ia maua tatou fefaapalepalea'i. Faasoa o tatou lagona, tatou talanoa. O le talanoa, o le tele o tele o manatu. Ia, o le lelei lena ma mautu o tatou tonu. Alofagia nai o tatou tinā ma tamaitai ma fanau teine, aemaise foi o le taimi lenei o lea foi ua i ai nisi o fautuaga a le tatou Malo mo fale foi ia, fale o le nuu pei ona i ai fale komiti, o fale aoga e ave i ai i latou, e mapu i ai i latou lea ua faamaonia ua maua i le faamai e faanofoesea ai. O le vaivaiga o le tatou Matagaluega, e le fautuaina tulaga ia, ona e i ai lona popolega i le saogalemu o, aemaise lava o tatou fanau teine, ia ma faapena foi a tatou fanau tama. O le mau lava ia a le tatou Matagaluega lea e tauave, e tapena lou lotoifale. Afai ua faamaonia ua maua se isi i le faamai, ia, aua foi o le taimi lea Tapuala, taimi o le misela ma tulaga uma faapena, e na o se tainamu lava e tuu i se tulimanu o le fale. Ia, o le tatou, e pei o le tatou pa lena e faaesea. Ae o le a foi, o le faatuatuaga e taatia i matua, e taatia i tagata matutua i totonu o le aiga, ia e a foi, e tulimataia ma tuliloa le logosaia ma le faaaloalogia e tagata uma o le aiga ia le tausiga o le tulaga lea. Tai pei o le a foi, o le fesoasoani na ma le mau lea e taualaga e le tatou Matagaluega. O vaega e pei ona i ai ia aafiaga faale-mafaufau aua e le faigofie. Ia, o le fautuaga foi lena a le tatou Matagaluega, faasoa. Faasoa, faasoa i se isi e te iloa e te mafanafana ma vavalalata le lua mafutaga, ma foi, ma mafai ona malu ai ou lagona. O ou lagona ia e saisaitia ai ma le mafai ona faasoa atu. Ae o le fautuaga foi ia i latou o lea e faasoa i ai, se i tautuana, tautuana e fai le tatou galuega ma le alofa, ae aua ne i faia ma le faasinosinolima. Tai pei o le tulaga lea ua pei ua musuia ai nai o tatou tagata, ua musuā ai nai o tatou tagata e faasoa, e pei ona i ai le taualaga a le tatou Matagaluega. Ia, atonu e o la'u lea fautuaga, a lea e alaala mai Latu, ia, se i tatala mai le ato ponapona e faaopoopo i se matou vaivaiga. Malo saunoa lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega. Ia, aua e lua pulou o le Malo, e le gata i le Ofisa Sili Lagolago, a o le susuga i le faifeau. Sao lelei. Atonu e to'a foi i ai le auau i lenei afiafi i le faafofoga mai. Ia se i i ai le tofa alii lau susuga i le faifeau e, aua o le tatou atunuu, i saunoa loa le aufaigaluega, ia o i ina e lilifa uma i ai lagona ma, aemaise lenei taimi. Faafetai Tapuala. Ia, o lou nofo ai i le laulau nei, ia o au o le lagolago i le susuga i le tamaitai fomai nei. Ae muliai sa matou faamatalaga, o lena ua taoto i aai o finagalo. O le atunuu o tatou, o le atunuu kerisiano, o le atunuu lolotu. Ia, o le mea moni lava foi, o la ua uma ona tuualalo ia susuga i tama faifeau, ia i fatafaitaulaga e fia. Ia, e talitonu foi, o lea foi lo latou faamoemoe o lo o tui lava le, ia, le lagi, ia, aua ni, ia, se malu o Samoa, ia, i le tulaga ua tatou i ai, e ala i aao faaola o le tatou Atua. Ia, ae o le o le o le agaga foi lea o le tatou Matagaluega, o le e oo foi o le finagalo foi lea o Keriso, ia o tatou fealofani. O le uiga la lea, ia e amata mai totonu o tatou aiga. Ia o le mea lava e tupu ai le femisaai ma le, ia ua femalamalamaai lava ia i totonu o aiga. Ia ua iloa lelei lava e le tama ia le mea e ita ai le tina. Ua iloa foi e le tina ia le mea e toatamai ai le tama. Ia e faapea foi le fanau. O lona uiga, o le taimi lenei, e le tatau ona toe usuia ia vaega. Ia, ua tatau ona femalamalamaai, ia ma ia galulue faatasi lava. Ia pei ona saunoa ia le Pule Sili nei, ia o le taimi foi lenei e pei lava lea e lilifa o matou lagona popole, ia i atu i mo ia foi i nofoaga ia tu taulaga ia i ia i latou o le o fesavaliai solo. Ia e le o maua mai se faamatalaga mai nuu i tua i le taimi nei po o a mai. A lea e i ai le talitonuga ma le faatuatuaga o le Matagaluega i sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, ia i le logo puialii o le pule mamalu a alii faipule. Ia ae talitonu foi, o lea foi e pei ona faafofoga mai i latou o taimatalii i nuu ma afioaga. Ia alofagia le faamoemoe. E le malu ia, e le malu Samoa i ni ia i le galuega o taumafai atu ai nei alii mamalu, alii malu o le Malo i le tulaga e toaitiiti latou. Ia, ae o le galuega lea a tatou, se o tatou o leoleo uma lava. O tatou o tausimea, o le tatou tofi lea mai le Atua. E tausi o tatou aiga, tausi o tatou nuu, ia tausi foi le tatou Malo. Ia, o fea lava e mafai ai ona alaala mai ai sau fesoasoani ma sau ma sou sao, o le mea taua lea. O le mea taua lava lea, ia tatou galulue faatasi. Ia ma toaaga e fai lotu i afiafi. Tatalo. Ia ma lotu i taeao, matua tui lava le lagi. E le faamoemoe faifeau e tatalo. Tui lava le lagi e alofa mai, aua o le mea moni, ia saunoa, ia tele foi o faamatalaga, o lea ua taamilo ia tatou le ia le vairusi. O lona uiga, e taua ona matou tatou galulue faatasi, ia e puipui tatou, ia alofagia foi ia nai aiga o lo o i ai ia i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua. Maua ni fesoasoani mai lea fale ma lea fale, ia fesoasoani atu i ai. Ae ia manatua lava, e i ai ala o puipuiga e tatau ona tatou uia i taimi uma lava. Ae faafofoga mai a matou paaga, sui o nuu ma sui o le Malo ma sui tamaitai o nuu, le galuega lena, le galuega lena ua i outou aao. Matou galulue atu i lea pito o le tovine ma le faamoemoe tou te galulue mai, ia ma tatou galulue faatasi, tauamo le tatou avega, ia tuu lava i o tatou, i outou finagalo ma matou loto, o le tatou taimi lenei. Tatou faataua ma tatou faafetai, e ui lava o faafitauli ma nei faamai, ae tatou faafetai le Alii ua totofi lo outou mamalu ma so matou vaivai i nei taimi faigata. Alo mai, alo mai e fai le tatou galuega, tautuana ma outou. Aua tatou te faavaivai, ia tatou faamalolosi, tatou galulue faatasi. Alolofa lo tatou atunuu, alolofa i aiga, alolofa i nuu, ia alolofa i si o tatou atunuu. Fesootai mai i tatou telefoni e pei ona i ai ua outou silafia, ia le tatou api o foliga e pei ona faataoto atu, alolofa e fesootai mai i le tatou aufaigaluega o lena ua taumafai e fesootai atu, ia ina ia mafai lava ona maua avanoa, ia e logo puialii lo outou mamalu. E i ai foi avanoa tou te fesili mai ai, ia lea e i ai le afioga i le Ofisa Sili e tali atu, ia i ni vaega tou te manaomia ai se faamalamalamaga atili. Ia ae loto tetele, faatuatua i le Atua, talitonu e mafai lava e lo tatou faatuatua, lo tatou talitonu e mafai ona tatou taofia le Koviti, e mafai ona tatou faia se galuega ia aua ne i maumau se soifua o se Samoa. Manu tele outou faiva, matou tapuai atu, matou galue atu foi i lenei pito i le galuega, ia ma le faaaloalo. Malo faafetai. Faafetai saunoa i lau Susuga i le Feau. Ia, lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, Susuga i le Tamaitai Fomai, ia tauuluga maia le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Se toe saunoaga aua le Matagaluega, ia faapea foi le pitolaau a le Matagaluega i le atunuu. Ia, aua e le uma ai avanoa, atonu lava o le a tatou fesootai pea, ia a o tatou i ai i le lockdown i lenei taimi. Ma le faaaloalo. Ia, fai lou leo faatauvaa e faafetaia ia lau Tofa Tapuala ma le tatou alaata nei a le tatou Ekalesia EFKS mo le avanoa o le tatou Matagaluega, ia e faaoo atu ai se matou tuualalo, ia ae o se matou talosaga vaivai foi ia tatou paaga i nuu ma afioaga. Pei ona saunoa, faafofoga foi saunoa ia le Ofisa Lagolago, ia po o le susuga foi i le faafeagaiga, ia o matou faamoemoe atu. Matou faamoemoe atu i a outou afioga i sui o nuu, sui tamaitai o nuu, ia ma sui o le tatou Malo, ia mo la outou lagolago. O le tatalo lautele mo le loaloa o Samoa pe a faapea o maua mai le tatou faasalalauga ma le tatou polokalame i lenei afiafi, tatou tutu faatasi, ua i fale le matega. Ua le o toe saogalemu foi si o tatou atunuu, ae o le o le manatu e laualuga o le Matagaluega, a tatou tutū faatasi, fai ma le alofa, fai ma lo tatou onosai ma lo tatou faapalepale, e mafai ona tatou taofia le pipisi o le Koviti i tatou nuu ma afioaga. Faafetai tele i paaga a lenei Matagaluega, pei ona i ai ia faalapotopotoga faava-o-Malo o lo o fesoasoani mai, ia e maua se seleni e fesoasoani ai i le tatou alaata nei, ia maua ai so matou avanoa e faaauau le tatou taualaga, tatou nuu ma tatou afioaga. O le manatu o le tatou polokalame, tatou tutū faatasi, tatou faamoemoe o lo o soifua le Alii e pule aoao ia i tatou uma, ia e malosi atu nai lo le Koviti, ia o lo o tau faafefe mai o tatou tagata. Manuteleina lenei afiafi, tatou loto tetele, ia aua o le upu foi lea e tetele lava pesega ae tua i le ōō. Ia, o le Koviti ia, tai pei o lea e sau e lui mai o tatou tagata, ae o tatou tutū faatasi. Matou faalagolago atu le pule alii ma faipule e maua ai so tatou ai, ia mo le agai i luma o si o tatou atunuu. Faafetai i lau tofa mo lenei avanoa, ia mo le tatou Matagaluega. Malo. Faafofoga le atunuu i le sao o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga, e pei ona faatasi mai ai le Ofisa Sili o Pulega, le Afioga i le Tamaitai Fomai ia Mema Motusaga, ia faapea foi le Susuga i le Faifeau ia Latua o le Ofisa Sili Lagolago. O lea ua talosagaina lau lagolago, ia ma fai sou ai i lenei taimi a o tatou i ai i le Koviti, ina ia manuia si o tatou atunuu, ia ma ia malupuipuia i tatou mai lenei faamai. Toe maua foi se isi avanoa i se taimi o i luma, ae manuteleina lava lau faasausauga. O le a taliu atu mo nai a tatou faafiafiaga, ia ona toe foi mai lea e faaauau le tatou kalapa le sulu aulama tautua lenei a le EFKS TV. Usi maia le maimoa. Malo, faafetai. Ua lava lea pese. Aua o lea ua saunoa mai Maggia ou te toe sau i le mosooi. Ae o le a tuu le isi vaega lea, se i ou sau i le mosooi ona faauma atu lea. O le a ta mavae. Malo. Malo, faafetai. Ae lua tusa le Atua se tatou manuia. Faafetai. Ua. lea ua tea nei le afa le 5 i le maimoa mai o lo tatou atunuu, ia le sa outou faafofoga i le sao o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, pei ona faatasi mai ai le Afioga i le Ofisa Sili ia ma le Ofisa Sili Lagolago. Ia, lea foi ua toe faatasi mai le Susuga i le Feau ia Semau, ia aua le faaauauina o le talakalama o le sulu aulama i lenei foi afiafi. Ia, a o lea foi ua i luga o le upega tafailagi alofaaga o le tatou atunuu, a, ia tatou paaga, ia o lo o maimoaina le tatou kalama, ia aemaise o latou alofaaga femolitai, ia mo nai o latou aiga, a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Ia, o Paulo Moisele, Sekiale Ausiva lea. Nei no uiga le Ausiva lea. No solosolo e a. Fatumapusia le asi, talofa lava, ia, mai ia Ieremia, a, o nei afu le sau i le alofaga lea. Malo lava le galulue lua sase e lua, momoli atu alofaaga mo le tina ia Lufi ma le aiga i Vaisala. Ia ma o matou aiga uma lava i atunuu mamao, alofaaga e avatu nei nei afu. A, ia. Taulupapa faatau lea Ace o Tama o le Laumua i Piula 2009. Faafetai mo faafiafiaga. Faafiafiaga lea na muamua mai. Ei. Ia malo. Moana Sini Tautolo, Rana Wilson Stop. A. Ia o lea fai ia Moana i le. Oi, ia. Tama o ia. Ia Poia Pants, talofa i le afioga, malo le soifua manuia i lua sa seelua, ese le manaia o le lua polokalame i lenei afiafi taitasi. E fiafia foi e faatasi ma matamata atu i ai alofaaga momoli atu nai o matou matua a faaleagaga, le susuga i le Toeaina Faatonu, le Taitaifono Reverend Iosefa Iulea ma le faletua ia Tekimatagi a ma le Ekalesia faapea le nuu i Lotofaga. Momoli atu foi alofaaga mo nai tina ma tama matutua aemaise o aiga uma i Lotofaga, Fagalii, Vaitele ma Faleula. Faamanuia le Atua i la oulua polokalame i lenei afiafi. Alofaaga from Poia Pants ma le aiga i Nelson, Niu Sila. Malo Malo faafetai. faafetai. Maua mai e Fili Auro, a, tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, tama la o le fika o teine. E. Ai ua leva le a. Ioe. Faafiafiaga lea. Ia. Ia, omai loa ma tama faaleaga mea ia lea sa. E. Ia, malo lava le mamalu o si o tatou atunuu foi le mafuta mai. Ia. Ia, tatau ona tape ese ma aveese ia tatou latou na o lo. Manaia foi lava le faasoa mai a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia, pei foi ona susu mai ai le susuga i le Afioga i le Tamaitai Pule, ia. Faapea foi le susuga i le Faifeau, le Pule Lagolago. Taua, taua le faasoa a i latou o lo o tu mai i le Malo, aemaise lava i latou o lo o galulue soosootauau, ia aua lava le matimatiina ia o le tuualalo lea ua avatu e le Matagaluega, ia mo le pule mamalu a alii ma faipule, aemaise lava pulenuu ma sui tamaitai, ina ia lagolago mai le Matagaluega a le Malo, aemaise lava le Matagaluega o Leoleo. E manatua e tala i tua leoleo latou te mataituina ia i latou o lo o soli vavao. Ae pei la lea ua lafo atu le galuega i pulenuu, ia aemaise sui tamaitai o nuu, ia faapea foi le pule mamalu a alii ma faipule. Lea ua lafo atu i ai le faatuatuaga o le Malo, ia o i latou ia o lea o le a fai ma leoleo i totonu o afioaga. O le galuega e pei la o le mea foi lea o le fai o taelega, i le vai, ia ma le mea ia o faiga o voli foi ia, ia o faapotopotoga a tupulaga, o inugaava, ia o mea faapena. Lea la ua lafo le faatuatuaga i pulenuu ia ma sui tamaitai o nuu, se i mataitu ane i latou nei i le maleisi, ia o le fesoasoani i le galuega a nai leoleo, ia faapea foi le galuega a fomai, latou ua aafia, ua aafia i le Koviti, ia e tau lava foi i le pule mamalu a alii ma faipule, aemaise lava i le pulenuu ma le sui tamaitai o nuu, o ia e logo maia le Matagaluega pe a vaaia ni auga faapea. Ia, manaia tele le fautuaga lea ua aumai i le, ia aemaise lava lenei foi vaitau i le utiuti ai o le faasoa, aua lea, ia, ae lea e tele ina sauaina ai ia nai tina ia ma tamaitai foi, aemaise o tatou fanau i totonu o aiga. Tasi lena vaega taua o le latou faasoa, aua ne i avea le tatou i ai vavao, ia ma ala e tatou te fai upu ai. Mea foi lele o le faatalasua ma le faatalaula, ia, ae avea ma mea e tulai mai ai ni vevesi i totonu o aiga. Ae pei o le auga lava lena o aute o le afio mai o le tala mai aao o le Matagaluega, ia faamanatu atu i pulenuu ma sui tamaitai o nuu, ia le pitolaau aua le tautuaina o le tatou Malo. Ia, ae vaavaai atu i le tatou taimi, o lea ua tapena mai ia sao tupulaga talavou, aemaise foi o viiga o le Atua, ia, a o tapena ai le tatou tapuaiga afiafi i le itula e 6. Ia, o le a tala itula e 6 ina tatou sili o le faafetai ma le viiga i le Atua i le tapuaiga, ia ua saunia e le EFKS mai Vaipuna, ia, i lalo o le taitaiga o le Susuga i le Aoao Fesoasoani ia Togisia Vena. Maea le tatou tapuaiga afiafi ona toe taliu mai lea o le tatou polokalama, faaauau foi a tatou alofaaga femolitai, ia, a o le tautua lena a le EFKS TV i le polokalama o le Sulu Aulama, o lea la e maimoa i le sao tupulaga ma viiga o le Atua, ia ma le tatou tapuaiga afiafi i le itula e 6. Usi maia le maimoa. I. Tautavita Aua na faauuina i le tama Taalaga Iosua Aue ina ia tumau o le la Lona finagalo ia faia O manuia na o le tauaana O oe o se auauna le aoga A e malo. Samoa e, mapu ane ia i ou maota ma ou laoa, se i o tatou aleaga piioa, auā ua momou ataata fasia o liaga, o ni afā foepapa po o peau mamala, e ono totō ma lalaga i o ta fogavaasa. O le a tatou tapuai atu i le Atua. E le faaolaina se tupu i le toatele o ana au. E le laveaiina le tagata fitafita i lona malosi tele. E le aoga le faaola a le solofanua, e leai foi se laveaiina e ia i lona malosi tele. Faauta, o lo o silasila le Alii e matatau ia te ia, o e faamoemoe i lona alofa, ina ia laveai ia te i latou ai le oti, ina ia ola foi i latou i le oge. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua mapu mai lou atunuu i feau ma galuega, ina ua ae manuia la latou faatamasoaliiga o lenei aso, e ala i lo latou alausu ma le toe foi mai. Le ala lea ua o matou omai ai se i o matou vivii ma faafetai i lau afio, ae matou te valaau lava i lau afio le Alii e, liligi maia lou Agaga Paia, se i e tautoaluaina la matou tapuaiga nei. Toia i matou uma i lou mana tele, ina ia o matou faia ai lenei tapuaiga i lau afio, i le agaga ma le faamaoni, ona o Iesu Keriso ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Faafofoga maia o le faitauina o Afioga Paia o le tatou Atua. Tusi Filifilia, Talalelei na tusia e Luka. Evangelia a Luka lona mataupu e 6, amata le faitau i le fuaiupu e 27, faagata mai le fuaiupu e 31. Faafofoga maia o Afioga Paia o le tatou Atua. A ou te fai atu ia te outou o e faalogo mai, ia alofa atu i e o fai outou mo latou fili, ia agalelei atu i e ita mai ia te outou, ia outou faamanuia atu i e fetuu mai iā outou, ia outou tatalo foi mo e tuuaifua mai ia te outou. O le po ia te oe i le tasi alafau, inā liliu atu i ai le tasi. O le aveese lou ofutele, aua e te vaoia atu foi lou ofutino. Ia avatu ia i tagata uma o e ole mai ia te oe, o le fao i au mea, aua e te toe mi, aua e te toe aamina atu. Pei ona outou loto i tagata, ona ia latou faia ia te outou, ia faapea lava ona outou faia ia te i latou. Faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia lona lava viiga nei ma aso uma lava e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 27 ma le 28 mai le tusi sa o tatou faitauina e fai ma auau o se manatu i lenei afiafi. Lea e faapea mai, A ou te fai atu ia te outou o e faalogo mai, ia alofa atu i e o fai outou mo latou fili, ia agalelei atu i e ita mai ia te outou, ia outou faamanuia atu i e fetuu mai ia te outou, ia outou tatalo foi mo e tuuaifua mai ia te outou. O le manatu autu o lenei afiafi, e tusa ma faasinoga a le Tusi o le Auleoleo, lea o lo o faapea mai, Gausia le amo o sauaga. Gausia le amo o sauaga. A fetuutuunai ma mafaufau loloto lava i le manatu autu o lea ua faataoto mai, lea ua faapea mai, gausia le amo o sauaga. Lona uiga, o lo o faavae mai i se mea o lo o tupu, o se faafitauli o lo o tau togafiti, pe mafai foi ona faaupuina, o se gasegase o lo o tausaili se fofo. O le ala foi lea o le faamamafa i aoaoga a Iesu, ua le gata i lona ausoo, a o e sa faalogologo i ai. Amataga o le fuaiupu lea sa tatou faitauina, lea lava ua manino mai ai le ituaiga uiga ma lagona lea o lo o aifilofilo i totonu o le tagata. Ae a vaavaai foi i le amataga o le mataupu lea sa faitauina, lea lava ua faailoa mai ai, na amata lava i fesaga'iga a Iesu ma e ua taua o Faresaio. Fai mai tasi ia ituaiga tagata e fiafia e faamamalu i a latou sauniga, e fiafia e tapuai ma faataunuu a latou faigalotu. A o le mea lea e tupu, e malosi lava lo latou loto talitonu i upu tuu po o tala tuu. A o tagata foi e le o aveesea lava lo latou loto faamaualuluga. Le ala lea na matua faamamafa ai le aoai po o le aoaoga a Iesu i ala e ao ona savali ai le tagata. Lea ua faamatala e Luka le feau lea ua faailoa e Iesu, po o le aafiaga lea o lo o pologa ai le tagata soifua. Le pologa o lo o amo pea i aso uma. Lea ua fetalai Iesu, alofa i e o fai outou mo latou fili. Agalelei i e o ita mai. Faamanuia i e o fetuu mai. Tatalo foi mo e o tuuaifua mai. Le avega lea lea ua sau Iesu se i talepe. Ua sau e fofo ma togafiti, aua o le amo lea ua le maua ai se ola saoloto o le tagata. Ua le maua ai se nofo lelei, a o i foi lea e fatu mai ai le tele o mea tutupu, o le feitaga'i, o le tauimasui, o le fasi tagata. O sauaga ia o lo o aafia ai le ola o le tagata. Ioe, ogaoga ia o mea e tutupu mai ai. Ua maumau ai soifua ona o le leai o se loto faamagalo. Tupu pea le tauaimisa, leai se loto maualalo, e le fia toilalo. Ae fai mai Iesu, o le po mai lou alafau, liliu i ai le isi itu. Faigata ia ona talia. Pau lava le faaiuga a le tagata, o le toe taui atu. Pologa lea o lo, pologa lea o lo o mama'i ai i tatou. Ua tele ai sauaga matautia ua tutupu, ua oia ai le nofo lelei i totonu o nuu, o ekalesia, ua malepelepe ai aiga, ua valavala ai le tama ma le tinā, ua fatu ai pea i aso uma le ola tuaifua. Mafua i se a? Vaivai le ola tatalo. Fea e afua mai ai nei mea? Afua mai ai totonu o le loto. A faaauau pea lau faitau i le mataupu sa faitauina a o le fuaiupu e 45, lea ua manino mai ai, o le tele o mea leaga ua teu i le loto o le tagata. O mea ia ua tauau ina aafia ai lou ola tapuai. O i o lo o taoto ai le ata manino lea o lo o talanoa ai Iesu. Le ala lea o le sau e Iesu. Le ala lea o le aoao o Iesu, se i faatamaia ma aveese le aa lea ua sosolo ae, ua tupu ae, aua a le tineia, e le mafai ona pe. Masani lava ona faalogoina le tele i taimi o le leo lea. Ua ou faamagalo ae le galo. Se a le uiga? Se a le uiga o le faamagalo? O lou loto atoa. Feau foi lea o le talalelei. Ia leoleoina le loto. Aua o le loto o lo o tupu mai ai mea tatou te faia. Samoa e, o le aoao mai a Iesu, o le leo o le alofa, o le feau laveai, o le fomai mo agaga, o le fomai mo faafitauli. Pau lava lea o le auupega tatou te ui ai, tatalo, O le fesoasoani lea o le Atua mo le tagata. O a lava mea e popole ma mamafa i o tatou tagata, mafuta lava i le Atua. O lo o i ai le laveai o faafitauli. Ioe, lafo i le Atua, o le Atua e faasaolotoina i tatou. Samoa e, feau faamalosi lava lea o le talalelei. Gausia le amo o le alofa e afua mai i lo tatou tali atu, tali o le filemu e liliu eseina ai le ita. Fai mai toe upu lava Iesu i luga o le satauro, Lou Tama e, aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou vii atu i le Atua i le pese ua saunia. Thank you. se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Le Atua lava la ua fio mai le vavau seia oo i le faavavau. Aua o oe lava o le Atua o le Tupu o Tupu ma Alii o Alii. O oe lava o le Atua matou te faaneeneina, aua o la ua fio le Atua e te laei, e te ofu, e te pulupulu i le mamalu ma le viiga. Ua matou faafetai tele i lou agalelei ma lou alofa, ina ua toe mapu mai lou atunuu i feau ma galuega, e ala i lo latou ulufafo ma le ulufale. Matou te faafetai aua o lou agalelei ua mafua ai ona ae manuia mea uma. Sa e puipui ma malutia lo latou soifua i lo latou o atu ma le foi mai. Ae a le tapuaiga malu a lou atunuu i tuaa ma atutua i maota ma laoa? Ae a le tatalo ma le nonomanu a lau aufaigaluega aua lava manuia o lou atunuu? Matou te faafetai i lau afio, aua o lau afio sa e malutia mea uma, aua o ala lava sa uia ma feoai ai, sa i ai lava faalavelave tutupu. A o le ala lea ua matou faafetaia ai lou agalelei. Malo pule faafetai, faafetai alofa, faafetai i lou tausi mai. Matou te faafetai i lou agalelei mai lava i le taeao seia oo mai i lenei afiafi. A o lenei foi aso, ua le gata i le faataunuuina o faiva ma tiute, a ua e agalelei ma e faaopoopo i le faitauina o aso o lo latou soifua ma lo matou ola, ina ua matou maua le malosi, ua e aumaia le ola, e viia ai pea lau afio, aua ua e faasoa mai ou tamaoaiga, o le taui o feau ma galuega i sailiga o ou tagata. Matou te faafetai i lau afio, i lau puipuiga malu ia Samoa ma ou tagata. E ui lava ina i ai pea faafitauli ma faigata ua aafia ai, e ala i faamai, le Alii e lo matou Atua, e le o aveesea lava lou agalelei i ou tagata. Matou te faafetai i lau afio, folauga a lou atunuu o lenei tausaga, o lo o folau pea i le tele o faafitauli faalavelave mai. A o lo o matou vaaia pea le alofa silisili o lau afio, o lo o e faataunuuina fuafuaga uma. Ia viia lava lau afio lo matou Atua, aua matou te talitonu, o a lava mea matou te faia, o lo o au pea lau afio ma i matou uma. Matou te faafetai i lau Tusi Paia na o matou faitauina, o lea ua faataoto ma faasino mai ai ia i matou le alafua e ao ona o matou mulimuli ai, le ala e ao ona o matou faataitai ai, ina ia talepeina ma aveeseina faiga saua a le tiapolo o lo o saisaitia ai o matou tagata, o lo o aafia ai o matou ola. Ia, matou faafetai tele le Alii e i le agaga fesoasoani mai a lau Afio e ala i lou Agaga Paia, tautoaluaina i matou. A o le matou faafetai sili, le taulaga na e tapenaina Tama, e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, na ofo ma le atoatoa lona soifua i luga o le satauro, le laveaiina o le tagata agasala. Faamaualalo ai o matou loto, matou te faatoese ai, aua ua le lilo lava i lau silafaga paia o mea matou te faia, o uiga e faaalia, o mea uma lava e leai leai lava se mea e lilo i lau silafaga paia lo matou Atua. Ua matou tatalo i lau afio, aua o le tagata lava o le agasala i matou. e leai lava se mea matou te i ai e le o lotolotoi ai lau afio, a o nei mea uma, ua fai lava lea mo matou afaina i le va nonofo ma oe lo matou Atua. Matou te valaau atu le Alii e lo matou Tama e, faamagalo i matou i mea uma lava ua matou faia e le tusa ma lau faafofoga e ala i upu ma tala, a o le matou faatinoga foi e ala i lou finagalo aoao mai, ua mamao lava lea mai matou. Ua matou valaau, se ma taua lava le toto Keriso ina ia faamama ma faamagaloina ai i matou. Matou tatalo le Alii i lenei afiafi, se i e agalelei ma e faamanuia lou atunuu e ala i feau ma galuega tau faaiu o lenei aso. Se i e puipui lo latou soifua i le toe foi atu i aiga, aemaise o le tapuaiga malu a lou atunuu i maota ma laoa e ala i tama ma tina matutua. A ua faapena foi lau aufaigaluega paia o lo o nonomanu ma tatalo aua lava le manuia o Samoa. Alofagia si o matou atunuu ma ona taitai, ia i ai lou agalelei. Matou valaau foi i lau afio, se i e faataumamaoina faamai ua aafia ai si o matou atunuu. Ia e laveai i matou uma lava i le mana o lau afio. Faamanuia i nisi o ou tagata o lau fanau o lo o i ai sailiga a togafiti i atunuu e mamao, ia oo atu i ai lou agalelei. Matou valaau, faamanuia fuafuaga alualumamao a lau Ekalesia, aemaise foi o le aga atu i lenei tausaga e ala i lana fono tele le Alii, ia e momoli atu lo latou soifua ma le ola. Ia faamanuia lenei alaleo ua mafai ona molimoli atu ai lou finagalo. Faamanuia i a latou fuafuaga uma. Matou tatalo i lau afio. I ai lou agalelei i faigamalologa a lou atunuu i lenei po. Malutia lo latou soifua ma le ola, ina ia o matou aulia le aso fou a taeao e ala i lou alofa mai. Matou tatalo, o ai o fia maua lau fesoasoani lavea, o ai o maua i faanoanoaga faamafanafana ia i luga o lou atunuu ou manuia ma lou filemu le Alii e, ua le gata ia Samoa ma le lalolagi atoa, nei ma aso uma lava e faavavau, e faavavau lava. Amene. Maimoa mai lo tatou atunuu ia i le viiga o le Atua e pei ona soofau ai le feau o le talalelei i le maimoa mai a Samoa i lenei foi afiafi, ia a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama. Ia a o lea ua faafofoga i le feau taumolimoli o le talalelei i lenei afiafi, a. Faalogologo le mamalu o le tatou atunuu i le feau taumoli mai e le auauna i lenei afiafi, e pei ona fitaituga i ai le susuga i le Aoao Fesoasoani ia Togisia Vena ma le EFKS Vaipuna. Gausia le amo o sauaga. Tau i le ma le mea lea na omai ai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ma le mea lea na i ai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia e faamanatu. Ua le avea foi lenei vaitau ma mea o le a... Ua leva ona gagau e keiso le ia le amo lea o sauaga. Ia aua e pei o le... E le se le atamamai o toeaiina. I le faa-Samoaina ma le faaupuga o le mau. Ia aua e pei o le amo lava sa feagai ma nai loomatutua i aso e faiga toeaiina. A o lea la ua taua le faamanatu, tatau ona gagau lena amo. Ua toe faaaoga. Ia ua sa faaaoga le amo e amo ai avega. Ioe. Ia o le amo foi e faaaoga e. Ai, e manatua foi, ua ta talanoa ai foi, o lea ua faafofoga le atunuu i le feau o le talalelei. Manatua foi aso ia i nai matua, o e ua fuli mai o latou tua. Ia ua alu alu lava le amogavai ma le toeaina foi lea, ai se mea le fiafia i le loomatua. Ae tua i lalo o le avegavai, ae a vau ai loa i le amo lea. Ia po o taita foi. E le gata la o le loomatua a o fanau. Ia, ae taua o lea ua faamanatu le feau o le talalelei ma ua taulogologo foi, leva tauga gagau le A o le sili lava la le faataitaiga o Iesu. Lea na ga ia, na gaua le amo o le pologa e. Sa outou pologa ma, a, tatou nofo sala ai. E a? A tatou pologa uma. Faafeiloai atu i le toe foi mai o le Tala o le Sula Ulama, faamalo atu le Susuga i le Aoao Fesoasoani mo le tapenaga, ia lea ua nofo Satuiamaa i le tapuai mai a le Ekalesia, ia ma ua malama i ulugalu le finagalo o le Atua i le faafofoga mau a le atunuu. A o tatou i ai foi i lenei taimi o le Koviti, ia ma le taimi o le lockdown, ia lea ua toe faamanatu mai, ia ma ia tautuana lava i totonu o tatou aiga. Pei foi ona outou faafofoga i le tapenaga ma le savali a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, lea ua taotolua lei le moega o le seuga lea i le mataupu e pei ona aumai le feau o le talalelei, ia toe faamanatu ia ia i tatou a o tatou i ai i lenei taimi faigata. Ia, mea lea e momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga foi i le Aoao Fesoasoani ia mo le upu folafola, ia e toe matauina ai pea le tatou faigamalaga a o i ai i lenei vaitau faigata o le soifuaga. O lo o i ai le faasalaga taua lenei mai le Matagaluega o le Ofisa o le Vaitau, lea o lo o i lalo o le Matagaluega o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Faamatalaga uiga louloua o le tau numera 9, BO9, mo ogasami o Samoa. Faamauina e le Ofisa o le Vaitau i le itula e 5, lona uiga e le i mamao atu nei i le afiafi nei, aso Lua, 22 o Mati, 2022. Faamalosia fautuaga mo ogasami uma o Samoa. Talafeagai lava ma le lockdown lea i ai, loka ai foi ma vaa i uta. E tusa ai ma faamaumauga o le aso, o savili o le mataupu Upolu o le a faasolo ina faaitiitia i le 30 i le 40 kilomita i le itula, ma ua faamauina mai foi galu ma auma mai Matu ma Saute i le 2 i le 2.5 mita le maualuluga i le aoauli nei. Ona o le malosi o savili o le mataupu e i ai le avanoa e faatumauina ai pea le maualuluga o galu ma auma i le tulaga e tuuina atu ai fautuaga mo ogasami i le po nei. O lea tulaga, o lo o faamalosia ai pea le fautuaga mo ogasami uma o Samoa seia aulia le aso a taeao. Aafiaga mo ogasami o le atunuu e aave, tatafeau, sousou le sami, e malolosi foi savili. Ia, mo le aiga tautai, ina ia latou silafia, o lea ua i ai le faamalosia o fautuaga mo ogasami uma lava o le atunuu. Afai la na e tapena le au tautai, ia lea ua outou faafofoga mai, o le aafiaga e aave ia, ia tatafeau ia ma sousou le sami e malolosi foi savili. Sili lava le puipuia i lo le tautogafitia. Ia, o le fautuaga foi lena, malolo. E i ai foi lava le taimi e aumai ai foi ua lelei. Ia o lenei taimi ua le, pei o lea e faasa foi ma le gataifale. E o le a foi a e faataga foi lea aua e leai se mea e toamaga i ai le lockdown. Ae pei la o lea ua aumai le fautuaga Ia mo mo le au faifaiva. Mo le afiafi lava lenei agai atu. Ioe, fautuaga mo ogasami uma lava. Lona uiga e amata atu lava i le taliga, le matafaga faasolo ai tai. Ia o lea ua i ai fautuaga ma faamalosia mai e tatou te galulue felagolagomai ina ne i le aafia se isi i le Koviti, ia ae aafia ua ua tafea. Ioe. Ua fai mai ave. Ioe. Ave ia ia peau. Ia toe maualuga na e 2 le 2.5 i le. Ioe. Maualuga o galu. Ne. O lea foi ua fautuaga mo ogasami, vaaiga lautele i le gataifale. Po nei e agi le mataupolu, savili sae le 30 i le 40 kilomita i le itula, o galu mauma e 2 i le 2.5 faasolo ina faaitiitia. O le aso a taeao o le a agi le mataupolu, agai i le Vaitoelau, ia e 20 i le 30 kilomita i le itula. O galu mauma, pe o lea la e tau faasausauga i lalo, 1.5 i le 2.5 mita. Faapena foi le aso Tofi, ia ma le aso Faraile ma le aso Toonai. Ia, o le vaaiga lautele lena i tulaga o lo o i ai tala o le tau. Luga o le upega tafailagi o lo o i ai alofaaga o nai o tatou aiga, latou o lea e mafuta mai i le tatou kalapa o le Sulu Lama, momoli mai foi alofaaga ma faafeiloai mai, ia a o tatou i ai i le polokalama o le Sulu Aulama. Faamalo atu ai i nisi o nai a tatou paaga. Aveiseu, ese le matagofie o le upu a le Atua i lenei afiafi. Malo tapena, malo faamalosi, malo saili, faafetai atu i lau susuga i lenei afiafi mo le folafola faamalosiau ai si o tatou atunuu, a o tatou i ai i lenei vaitau ia o le faamai. Faamanuia le Atua i lau susuga ma le aiga. Faafetai faalaeiau, mafuta atu i Urban, Seattle i totonu o le Malo tele o Amerika, o le taimi ua 20 minute tea le 10. E, Toala i le Vao, afiafi Alai, manaia le manatu autu o lenei aso. Faafetai i lau susuga i le Taitai mo le upu faamalosi ma le taulogologo ina ia o le ola faatuatua. Talosia e lagona e le au tusitusilima le feau taua o lenei aso. Faamanuia le Atua i lana auauna, tatou tatalo mo e o lo o faia le amio o le tuuaifuaina mai ma faamagalo i ai, ae alo i luma lo tatou sa, aua Samoa le atunuu pele, ia maua le ola saoloto i ona tagata manuia malologa o lenei afiafi, alofa atu mo oulua. Faafetai Taualevao, tai le mafuta mai lau tofa ia ma le aiga. Miu, ia, lea foi e. Amene mai ia. Ioe, faamoi mai ma faamauina le folafolaga o lenei afiafi. Ia faapea foi Poia, a. Poia Barnes, ia le faalala mai le fatu mumu lapoa. Soo mai mana amene e lua. E. Ua faamautuina, faamautinoaina le feau o le talalelei i lenei afiafi. Malo faafetai. O KF Tuau lea fai mai malo le timai e lulu lava ma selesele. Ia, sao lelei. E. Mati Atoa, faafetai tele i lau susuga le Tofi, le upu folafola, faapea siufofoga matagofie o le aufaipese. Ia, le aufaipese a le EFKS mai Vaipuna. Malo. Malo, faafetai. Le foi ua mafuta mai Maauga Tupe. Faafetai lava i lau susuga mo le faasoa i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i lau susuga ma le faletua, faamanuia le Atua i faigamalologa o le po. Faafetai Maauga. Manuia foi malologa o lenei afiafi. Liu Amosa, lea foi ua toe maua mai le tatou polokalama i lenei afiafi. Fatu Mapusia, ia, o lena foi e faamalo mai lava. Sin French Towers, ia lea foi ua filo mai le fuarosa. A. Ia o Lepa. Ei. Losi Sale le Amene Viia le Alii. O le Paleo, a. Ia. Faamalo atu i lua susuga, malo le tautua atunuu. Matamata atu i Wellington, Niu Sila, manuia le lua afiafi, alofa atu mo oulua faapea si o tatou atunuu. Faafetai o Lepa, manuia foi lenei afiafi. Ia le Amene Viia le Alii, Losi Sale. Ee, Ia. Aso faasee nonu foi lea ua maua mai, malo le soifua i lua afioga. Malo, o Mugi le Toa, Liu o le Vave, Ifi soifua manuia i lua susuga, alofa tele atu mai Faleatiu. Ei, Malo, malo le faafeiloai mafuta mai atu Mugi. Faleatiu, ia ma lena itu tele o le tatou atunuu. Ia, faamalo atu ina ia tatou paaga, maua a tatou faasalalauga i lenei afiafi, a o lea o le a taliu atu mo nisi o tatou faaaliga, faaaliga taua ua taunu mai i le tatou ofisa, ia ona toe taliu mai lea o le tatou polokalama o le Sulu Aulama i le tautua a le EFKS TV. Usi maia le maimoa. Notice from the Ministry of Natural Resources and Environment. Advertisement. Request for tender. Maintenance of Songi Public Toilet Facility. Tenders are invited for suitably qualified contractors to undertake the above named tender. Interested and prospective bidders may uplift the bidding documents from Fiasoso Tamali'i Siosi or Darren Pardley at our main office, third floor of Tuya Tua Tupua Tamasese Efi Building, Tartar at Songi. All submissions must be submitted no later than 11 a.m. Monday, 4th April 2022, in a sealed envelope and must be addressed to Secretary, Government Standards Board, Ministry of Finance, fourth floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submission will not be considered and will be returned unopened. For further information, please do not hesitate to contact Seumaloi Salafai Afele Failangi on email afele.failangi at mnre.gov.ws or on telephone 685 67200. Fa'afetai, Chief Executive Officer. Silasilaga ma le Pulega o le Suavai, Motusia o le Suavai. E faasilasila faaaloalo atu i paaga uma a le Pulega o le Suavai o lo o alaala ma papaaao i afioaga amata mai Utualii agai atu i Leulumoega tuai e faapea, Ona o galuega o lo o faagasolo mo le faaleleia o le auala i le itu i sisifo o Upolu, e ono i ai ni taimi e motusia atu ai le auaunaga tau suavai. O ia galuega e amata mai le masina o Mati e oo atu ia Iuni. E faamalulu atu ai ona o lenei tulaga le maalofia. Mo nisi faamatalaga, faamolemole faafesootai mai le telefoni numera 21267 po o le 842 1267. Faia ma le faaaloalo tele lava. Faafetai. Pulega o le Suavai. Faasalalauga mai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai Faasalalauga Taua. Afai ua gaga'e le taeao fou o faamanuiaga a le Atua Soifua e faavae ai Samoa i lo outou soifua manuia faapea foi so matou ola auauna, o le viiga lava e foi i le Atua e ou le pule uma lava. E faasilasila atu i sui o nuu, sui o le Malo ma sui tamaitai uma o Samoa i Upolu ma Savaii, talu ai ona o le lapataiga o le aafiaga o Samoa i le Koviti-19 e pei ona i ai le pepese o le faamai i afioaga ma ua faatonuina ai le i ai o lo tatou atunuu i le laasaga lua ma agai atu ai le laasaga tolu i le vaeluaga o le po a nanei ona o puipuiga ma le saogalemu mai le Koviti-19 e faailoa atu ai ma le ava tele e faapea, Ua le faataunuuina polokalame uma sa faailoa atu e aofia ai lo outou mamalu ma sui o outou afioaga seia i ai se taimi. Lua, e talosagaina ma le agaga maualalo la outou fesoasoani e tusa ai ma a tatou matafaioi faasui o nuu, sui o le Malo ma sui tamaitai o le nuu mo le faamautinoaina e logosaia e afioaga lapataiga mo puipuiga uma o le Koviti-19 i afioaga taitasi. E talosaga atu ma le agaga faaaloalo le mataituina o tatou faatinoga mo le puipuia o tinā ma tamaitai, fanau, i latou o i ai manaoga faapitoa, ma i latou o lo o i tulaga maaleale o le soifuaga. O le puipuiga o le saogalemu lautele o le anafa ma le Matagaluega o Leoleo, ae faalagolago e la outou lagolago ma le saofaiga alii ma faipule o afioaga ina ia mautinoa Muamua e tapu le feoai pe faia ni potopotoga e pei ona faatulafonoina i aiaiga mo puipuiga o le Koviti. Saogalemu aiga ma nofo fealofani tagata o le afioaga a o tatou i ai i sasa o le Koviti-19. Tapu le faia o ni fonotaga a nuu, fonotaga a aulotu ma faalapotopotoga eseese i totonu o nuu, tapu le faatinoina o ni taaloga eseese o potopoto ai tagata. E tuualalo atu pea ina ia to'a pea le tai, Mamau pea le toovae, a o fesouaina ai le tatou sa i matagi o faigata ma faafitauli o le ola. Tau ina i ai le filemu o le Atua i ou pa Samoa, ma lou ava tele Doctor Mema Motusaga o le Pule Sili. Faasilasilaga mai le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulaga Tau Faamasinoga. Faasilasilaga Faalauaitele mo le faamamaluina o le Poloaiga o Faalavelave Faafuasei, Aiaiga i le Laasaga 3, E faasilasila atu i le mamalu o le atunuu e faapea, Muamua, e tapunia le Fale Faamasino ma Ofisa o le Matagaluega o Faamasinoga ma Tulaga Tau Faamasinoga i Mulinuu ma Tuasivi e pei o lea poloaiga. Lua, o mataupu uma sa faatulaga mo le aso Gafua, 21 o Mati ma le aso Lua, 22 o Mati 2022, ua toe faatulaga i aso nei. A. Mataupu a le Faamasinoga Sili mo tolaulauga faapea mataupu mo iloiloga, ua tolopo e valaau i le aso Gafua, 28 o Mati 2022. Mo mataupu tau soligatulafono e valaau i le 10 i le taeao, mo mataupu tau aitalafu ma faale-Malo, o le itula e 2 i le aoauli. B. Mataupu a le Faamasinoga Sili mo le lauina o faaiuga, ua toe faatulaga mo le tolaulauina i le aso Gafua 28 o Mati 2022 i le ta o le 10. C. Mataupu mo le Faamasinoga Faaitumalo, ua tolopo i le lisi o tolaulauga i le aso Lua, 29 o Mati 2022 i le 10 i le taeao. 3. Mo mataupu faanatinati e moomia ai se fesoasoani vave, e pei o mataupu e aafia ai le soifua saoloto ma le soifua saogalemu, ia faafesootai mai le telefoni numela 7522021, faia ma le faaaloalo lava, Moliei Simi Vaai, Resitala o le Faamasinoga, Ofisa Sili o Pulega. The public notice from the Ministry of Justice and Courts Administration. In light of the current state of emergency order, level 3 lockdown, the public is hereby advised. First, the courts and office of the Ministry of Justice and Courts Administration at Mulinu'u and Tuasivi will be closed as per SOE. Second, all court matters scheduled for next week, Monday and Tuesday, 21st and 22nd March 2022, are rescheduled as follows. A. Supreme Court mentions and hearings are rescheduled for mention on Monday, 28th March 22, with criminal matters 10 a.m. and civil matters 2 p.m. P. Supreme Court sentencing are rescheduled for mention on Monday, 28th March 2022 at 10 a.m. C. All district court matters are rescheduled to Tuesday, 29th March 2022 at 10 a.m. for mention. Third, for essential applications requiring urgent relief to do with liberty and personal welfare and safety, please contact phone number 75275 2021. Respectfully, Moriei Simi Vaai, CEO Registered of the Court. Faasalalauga mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai Faasalalauga Taua. Afai ua gaga'e le taeao fou o faamanuiaga a le Atua Soifua e faavae ai Samoa i lo outou soifua manuia faapea foi so matou ola auauna, o le viiga lava e foi i le Atua e ou le pule uma lava. E faasilasila atu i sui o nuu, sui o le Malo ma sui tamaitai uma o Samoa i Upolu ma Savaii, talu ai ona o le lapataiga o le aafiaga o Samoa i le Koviti-19 e pei ona i ai le pepese o le faamai i afioaga ma ua faatonuina ai le i ai o lo tatou atunuu i le laasaga 2 ma agai atu ai le laasaga 3 i le vaeluaga o le po a nanei, ona o puipuiga ma le saogalemu mai le Koviti-19, e faailoa atu ai ma le ava tele e faapea, ua lē faataunuuina polokalame uma sa faailoa atu e aofia ai lo outou mamalu ma sui o outou afioaga seia i ai se taimi. 2. E talosagaina ma le agaga maualalo la outou fesoasoani e tusa ai ma a tatou matafaioi faasui o nuu, sui o le Malo ma sui tamaitai o le nuu mo le faamautinoaina e logosaia e afioaga lapataiga ma o puipuiga uma o le Koviti-19 i afioaga taitasi. E talosaga atu ma le agaga faaaloalo le mataituina o tatou faatinoga mo le puipuia o tinā ma tamaitai, fanau, i latou o i ai manaoga faapitoa, ma i latou o lo o i tulaga maaleale o le soifuaga. O le puipuiga o le saogalemu lautele o le a nafa ma le Matagaluega o Leoleo, ae faalagolago i la outou lagolago ma le saofaiga alii ma faipule o afioaga ina ia mautinoa Muamua, e tapu le feoai pe faia ni potopotoga e pei ona faatulafonoina i aiaiga mo puipuiga o le Koviti. Saogalemu aiga ma nofo fealofani tagata o le afioaga a o tatou i ai i sasa o le Koviti-19. Tapu le faia o ni fonotaga a nuu, fonotaga a aulotu ma faalapotopotoga eseese i totonu o nuu, tapu le faatinoina o ni taaloga eseese o potopoto ai tagata. E tuualalo atu pea ina ia to'a pea le tai, ma mau pea le toovae, a o fesouaina ai le tatou sa i matagi o faigata ma faafitauli o le ola. Tau ina i ai le filemu o le Atua i ou pa Samoa, ma lou ava tele Dr. Mema Motusaga o le Pule Sili. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7. Maimoa mai lo tatou atunuu ma outou faafofoga i le taualaga a nisi o faasalalauga aua le nofo silafia e le gata i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, faapea foi le Matagaluega o Faamasinoga, aemaise le Pulega o le Suavai, ia ma nisi o auaunaga aua le nofo silafia. Ina ia tatou alofaaga ia i luga o le upega tafailagi, a ona faailo ia a o le i taualugaina le tatou polokalama i lenei afiafi. O lea foi ua mafuta mai ia nisi o nai a tatou paaga ia, ia o nai a tatou aiga mai fafo. Aso faasee nonu, faafetai lava mo le folafola i lenei afiafi. Alofa atu o lo o matamata atu i inei i Brisbane i Ausetalia. St. Francis Towers, malo le tauatai le lua faaseelua. God bless from Aukilani, Niu Sila, France. Malo faafetai. O le a lei Tavita, manaia foi le faamalosiau a le Atua i lenei afiafi mo le mai e lana auauna. Lei lei tamai, faamanuia i e fetuu mai, tatalo mo e tuaifua mai, talosia lo tatou loto tele, tumau pea le fiafia ia ma le ata i le tatou polokalame, Susuga Semau Tapuala. Malo, malo faafetai Ulalei. Ia, solo ifo lava e, ia o aso faasee nonu. Momoli atu matou alofaaga mo le tuafafine ia Saomalie Faasavalu ma le fanau i Siumu, le tuafafine ia Letoa ma lona aiga, ia le Pale Taisara ma le fanau, Sauleoge ma le fanau. Ia momoli atu foi alofaaga mo oulua ma le polokalame i lenei afiafi. Malo faafetai faafetai. tele mo le polokalame matagofie. Malo faafetai. Tofa Tasi Tavana, alofaaga mo nai ou matua i Tuanaimato ia Lefutu Tavana, Sua Tofa Faaletino Tavana, faapea le uso ia Sulu, aemaise si ou tina matua ia Fualalo ma aiga uma i le Tui Savaii, alofa atu mo oulua ma le polokalame matagofie mai Sini Ausetalia. Malo, Stephen Williams, malo le onosai, malo le tauatai i feau ma galuega o lenei aso i lua susuga ma le polokalame matagofie. Ia e le um, ia e le umu le auai atu, e le uma le auai atu i le polokalame i auala, auala le. E, Stephen Williams, a. Faafetai Petimara. Lea foi e maua atu le aso soifua o Tuula, a. O falofa atu i le tofa Tuula, tofa Toi. A tagata lea na alu i le palota e tauva ma Tuilaepa i Lepa. Oh. A, tagata lea o Tuula. Talofa atu i lau tofa Toi, lau afioga Tuula. Ia, manuia lou aso soifua. Ou te le o iloa po o le 60 ni o le toeaina po o le a, ia po o le fia lea ua i ai le malo. Ae manuia tele lou aso soifua. Manuia foi aso soifua i latou uma ua faamanatuina i le aso. Latou uma o lo o faamanatuina o latou aso fanau, ia, faamanuia atu tatou polokalame. Ia, o nisi foi ua maua i faanoanoaga, ia, ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia, faamafanafanaina e le Atua. Ioe, faamaise atu le agaga o le Atua i aiga o le Susuga Timoteo Togagai, tama ia Timo, ia ua amia e le Atua i le malaga a le maliu ma le oti, aemaise le fanau loto faanoanoa, faapea foi aiga na lua. Ia ona o le valaau paia a le Atua ua amia ai. O le tama ia Timo, ia o se tasi foi o paaga o le tatou televise. Maimoa mai lava ma matamata mai, sa masani foi ona aumai ona alofaaga. Ia agalelei le Atua e saunia e le Atua sona nofoaga, ia e faatalitali mai ai tatou. Po o ai lea o le a sosoo atu. Ioe, ia aua o le tatou iuga lava lea. O outou nei a o matou taeao. Ia, o lea ua see mai le taualuga o le tatou polokalame. Manatu lava e le tuua ai ia le augani mai pea o hymns. Ia tautuana lo tatou soifua maloloina. Lea la o le a maimoa i ai lo tatou atunuu ma nai faafiafiaga e taualuga ai. Ia ae tatou toe feiloai i le aso a taeao. Faafetai atu i le tautua a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, faapea foi ona faafetai atu i le tautua a le SOS. Ia o nai auaunaga ia, ia ua afua ai ona molioo atu lenei tautua i maota ma laoa. Malo foi alii le faamalosi mai lau susuga i le feau. Malo foi. Faafetai foi mo le oloolo. Ia o la ua maimoa mai le aualia i fafo. Ia, fai au ma sui o le tatou polokalame, e sele manaia lea la ua ou tofo, ia, ua matua 100%. Ae se i tatou, o le masi ulu la le mea lea se i tau vaai. Ia aloga lave. Leaga e lua vaiaso e tanu ai le ulu. Lona uiga e tanu faatasi ai ma le Koviti lea ua toe... A. O le faasiliga lena mai le Malo lea ua i ai. Lea ua toe tuu atu le aso a taeao e tatala ai mo auaunaga moomia. O le faaupuga lena o le saunoaga a le Palemia. O auaunaga moomia. Fale talavai, faleoloa mo meaai, o le pamu mo taavale, ae le mo ni tafaoga ma ni feoaiga i le aualatele. A. Fautuaina foi le mamalu o le tatou atunuu, afai ae le o i ai se aafiaga i lou aiga, aua le feoai. Nofo lelei i le fale. Ae afai ua aliae se auga, vaai se falemai lata ane, ia pe valaau le falemai ina ia mautinoa e fai se test mo lou aiga. Ae pei o le tulaga lena, ia o le aso a taeao, Aso Tofi loa ma le Aso Faraile, no more on the road. On the road. Faatoa toe tatala foi. Ua tapu lava la ma se toe fealuai. Faatoa toe tatala foi le Aso Toonai. Tatala foi la le Aso Toonai, 8 i le 2. 8 i le 2. Ia, o foi la le vaiaso fou, na o le Aso Lua ma le Aso Toonai. Aso Toonai. 8 i le 2. Savaii lava ia, e le toe feiloai ma Savaii. Ua poloka uma ia. Poloka. Ia femalagaaiga ia i luga o le vaa, i luga o le vasa. E pei o nai faamatalaga lena, lea ua maua atu i le saunoaga a le Palemia, ae atonu o le a maua se isi aotelega i le aso a taeao i le tatou Sala Pule, pe a afio mai le Afioga i le Taitaifono, o le a faamanino ai nisi aulape ma nisi faalau o le tatou polokalama, a o lena ua faafofoga le atunuu i le malelega ma le tanoa faalele i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito, logologo puialii ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Faafetai atu mo le tatou polokalama i lenei afiafi. Manuteleina lau faasausauga, aua ne i galo ia te oe. Faaupuga o le tatou polokalama o le vaili i le ato ponapona. Po a nanei le afa le valu, faafofoga i ai ma e maimoa ai i le faaopoopoga o le tatou polokalama lena. Ae manuteleina lau faasausauga Samoa, tofa soifua. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Matua o o legs le a le la o le upper body o lower body le la low upper body le la put. Okay, you can see it. All different sit up, leg press, 10 reps, and then move around. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Remember, this is the upper body. The last time we just finished the leg, but this is upper body, move around. Here, legs extend, you can see this to build the muscle. The legs. That's good, good. Yeah, you can use that for the whatever part of your body you must do it. 10, 10, fia. 6, 7, faitau. 8, Okay, yeah. 9, That's it. Okay. Madam, move up here. You can see this is very important. This is for your legs. That's it, yeah. That's it. You can see 10. That's for your lats. This is for your legs extending. That's for your shoulder. This is all upper body. Upper body, a leg, the power, and this is your upper body. 10. Okay. Yeah, move around, move around. This is for the stomach. Okay, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Go, move around, move around. You can see all the legs, the stomach. You can do the back. You can see the shoulder up there, the chest. So this is all upper body we are working on. The stomach. You must have a good muscle in your stomach because this will control your breathing. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Any occasion, we have the supplies. A one-stop shop is before your eyes. No one else has the range like SOS. Save big time now. Porch umbrellas reduced by 20%. Folding beds, unbeatable value. Stock up on towels at little cost. And SOS have products you can hire. No one else makes it special like SOS. Malo aunty, sika kasiki suka fambuli. Ki volkang. I lalo o le Tulafono o Faiga Faatauvaga o Fefaatauaiga ma le Puipuiga o Tagata e Faaaogaina Oloa ma Auaunaga 2016, e tatau i faioloa ona faailoa pe tusia tau o oloa i luga o oloa po o luga o fata o lo o teuina ai oloa. Oi, sa'o fo'i. Aunty, se mele maskali sikinga fambuli. E tatau i faioloa ona tuuina atu lisiti pe a tapa e tagata faatau. O nei lisiti e tatau ona faatulagaina ai le aso na fai ai le faatau, aofaiga o oloa na faatau, aofaiga o le tupe na totogi, igoa o le fale.